Natural Samoa water, the taste of nature. Luna foi wa tau no le sa le fionga le fong fitalai. Ya le mau tau sui a Amerika Samoa. We welcome Taofani to the titular head of Tokelau, Sister Wife, the Honorable Betele Abatikita, and Mrs. Kabite. Le tonu mai na le pionga le ulu lau o lona falua ai le vainga lantoia I nei le malai te fau wa fa tumulia ia le awala ia meise ia o luma mauta o le palemene ia meise le no foanga ia o lo I tatou fale ia o lo afifio ma e ai ia tatou malo faalongia e ona ia sauninga o le nei aso ia le ulo aso le masino Iuni. Ua tunuu e le nei fo I tai au fa asala launga tu sao le ala ata le TV iwa ma le tu AP le si ufofonga o Samoa ma le malai tia fau pe la mauna mai mo mai ia ua to ai tau nuu le tele wa tato Malo fa aloalongia o le fo ua mai tau mai ia ua tutulai ia le tulai fa aloalo Malo le Malo le Card of Honor le nei tai au tali ia le taunu mai ia o tato Malo uma fa alolongia fa tasi ai la ia male au Malo le Malo le ua fa tulanga o le tau le ono ia eto ai taunu ai ma amatalia loa le sauninga o le nei tai au ia o le sisina e o le tanga vai o le Malo Tutoatasi o Samoa fonga mai fo I mamai tau mai lo tato wa tunuu I lunga o le malai le tu I tai I fale ia te tele na iai ia ua whaatu mulia ia onga matanga luenga ma whaalapo tonga a o lo whapea lava o na anga I mai le atunuu I le nei tai au mai o se
pa inga ese fo ilea ia talu mai le tele fo yo Tutoatasi ua mavai ia I le to telo le atu ua mafai ona pa au mai e moli mawina le fa moe moe o le fa mena tuina o le onos full fa Tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa fa tumulia le malai nei to le tai to a fo le savili to le fo le nei tai au mafile mu e le aisenga se ia o lo manuia fo le tau le aise timu e pa u le nei tai au vi ia ile alofa maleanga le leo le tua ona o lana tausinga ia Samoa malana fa malumalunga lea ua mafai ai ona manuia le nei tai au ia patalo fatu fo ile mai mo fa fonga mai le atunu ilunga o penga o tafa langi 2AP Facebook page ma le YouTube channel o lo fa apeo na awina tuai le NUS TV ia fa tasiai ma le TV iva alu tato malo ia ma le si ufafonga o Samoa le 2AP ana fa salalonga tu sa watu ile nei taiao le nei ua a fa apeo na tato poto Samoa wa poto ia ile malai tia faunei fa talo fatu ila utapua inga ia o pa ia lava watu mua mapule I tu au malataua a inga ile tai maleva au fonoti ia a fio le afionga le au mamalo le Malo Samoa le afionga le tuia ana tui male le fano pa le to asuala vile lua a fio sui o le fono sui tofia fio le pa le mia male ka peneta male fainga Malo Samoa a fio lo afionga le famsin sili male a famsinonga mamalo Samoa a fio sui mamalo le pa le menio Samoa ia susu fo ile au fainga luenga pa ia le tua o lo no manu awase manuia o Samoa ia upa ia na o Samoa po poto ia ile tai au le nei mai wa ese fo ile ngona o le nei tai au ia ile bainga ile malai o le fa autunga tangi Samoa le malai te fau ile nei tai au file mu male matango fie o le aso mua Iuni lua afe lua se fulu maleono le fa ngalo ina fo le tapo inga le motu I sai o le wato ai taunu ia le presidente o le senate ia tua olo ia male fale tua I nei le malai ti fa Eustachio Malo fa alo alongia o mawalungai ia le nei fo ia so le fa ngalo ina la tapo inga asa sae tutuila mamanua o le pa ia lava le wa sua male mai fanua fo mai tu langi sa ole masale au mua male la uliu sa elua fio fa tui matoto ia ma upu ya te oile manu tele ma loi la tapo inga America Samoa ia wa fo ile fio le kovana sili ma le lutena kovana ma oto sui fa pia le fainga malo a America Samoa pa ia na o tutuila mamanua fa talo fatu ile nei taiao ma tango fie ile alofa maleanga le leo le tua ia a fa pia lava ia ona to fi mali mea uma ia matali telefo ile atunu ile taimi to ai tonu waila na fionga ile au mamalo le Malo ia ona amatalia leo le sauninga o le sisi na o le tanga vai o le Malo Tutoatasi o Samoa be ona yaile tu lai fa lo Malo le Malo le o lo wailunga o le malai ia le fo ma fa tasi atu ma le tofa ya a pulu nei taia talo fa le tofa a pulu Malo le soifu le nei foi taia fo ia tofa I fa Malo foi soifu mo le tlenga mo atala pat fo le mai monga ma le fa fonga ngal tatu le foi taia fo bi le lo fa mala ngal le tua ma tu fi me uma le taia le van o le van fiala le tatu tu ni o le mai foi mulinu nei taia o le titi solo le tonu mai solo la nga solo mai pas na solo mai pe ese le mai taua tu ni to sanga mau le tele vo Tausaga sa tatu ye ni pasal la wino sisi nga fo Tausaga tuna masi ya ni Tausaga ni la sai yo nei fo taia o ye ma le tau patio le tu e sa padi ya mo yo tau fainga hole le ni to fa ta waina le tatu Tutoatasi ma le sa tonga le tatu ko tu pea Malo ia sa le lava la o sa loanga ia wa le tulanga na wa ese fo ile mai tau le nei tai au mai lava e tale tolu ai fa loina ua a bata ona nga solo mai solo ma
mau tu mai fa de ia tu itai o le malai tia faune ia pe sa o ilo tala inga ia o le tulanga na wa ia wa tai au ese fo ile nei tai au ilo tato o tunu le apa au mai o le mamanu o Samoa i le malai mo le nuku nei ia awali fa moe o Samoa ilo na aso fa na wono su fa Tausaga Wale situ mawi o mai tau fo ni voi a whailonga ino le Aso Gafua. Tō tele wau tātou Malo mai whakwapan sisila mai pea o le whangwhitalai leo Malo whiti leo wa taunu mai i le malai nei tia whau. Ia whapea o na tālia fo i isi Malo whalongia e pea o le whangwhitalai leo le Malo whiti le ona por Filemone ti poto fa pe fo i male falitua e leo to ai tonu i malai tia whau nei. O isi tātou Malo lo Pata si mai o wale whailonga ino leona sumul Tausaga ia o le Minister Vai Fafo New Zealand le fiong pai awa wasa mana i Winston Peters ia o le pandemia o le Malo Tonga Lord whakawhanua whapei fōi ia le misiofo ia o le Governor Sili o le Malo o Australia ia pe o ia nai whito i tonu e le isi sauninga le amata le itulai talai nalo ia le o Maota ia pe o fisa o le Maota Fono e tua ia i le panemene o le tātua tunu ia ona toa i tonu ule o le fionga le amaro le Malo pe a whai e tāle itulai ono e leo tonu mau ia ona whanga solo leo le Por si sila mai la le tunu o le tulai whaaloalo na le malu o le Malo o isi e tulanga sa mai tau inga i Tausaga walu a maui pe o leo tu mai le taimi le malu pe o tātou Aso Gafua sa whanga solo ia so le bevela o la ai me se foi nai whanau pe o si sila mai tu atu o le tulai whaaloalo le malu o le Malo ia o nalo ia i le to tele o paonga o Palapotonga ese le ngata o le tātou atunu i o polu nei o savai ia o Palapotonga mai fafo e misalola mai mo ele tunu taimi la ngaso solo mai Tutoatasi ia solo foi o lo fia awai ia awali whainonga ino le Tutoatasi o le tātou atunu ona sfuma le Tausaga o se taimi umi nei Tausaga mo le se tamai taimi ona sfuma whaalo na winga o le o tātou tilo ele savali atu le fitu sfuma Tausaga talo na Tutoatasi le tātou Malo ai pe ona tau mwhai le tātou watunu o tau whaamatala atu. Pēn sila mai lunga le malai ia o le tulai whaaloalo na manu o le Malo le nei tai au. A o tali pēa le tau nuk mai o nisi o tātou Malo whaaloalo ngi o lo tutoi le nei tai au. Ia whaatasiai na ma le tō tau nuu o le whionga i le au mamanu o tātou Malo. Ia o na whaapia roa leo na amataria le tātou sauninga. Ai e pēa no tō sila mai. Ia o matua whaatumuria ia le fale ia e pito itai i le mamalu o le atunu wa maise o nai whana wa onga ese i totonu o Samoa le ngatai le pe anta ua e tō whaapu ia e whio lolo fo i le tumule i la tō o lo i bunga o le awal tele pe fo i le anga i atu le i tu atu i sifo o mulinu une ia o lo tumu i ale atunu o ai onisi ia o Palapotonga mamatanga luenga ma o lo o sauni mai ia la lato solo whaaloalo i le tai au nei ai o le nā o lo o tutula i pēa le atunu o matali malu le tai au e pēa o le tā ua ma nei le malu o le sau le nei tai au i mulinu nei le ai se timunga le ai se timu e pau ia toa fima lia mea oma i le alofa maleanga le leo le atua a o talia pēa taunu o tātou Malo Ia ole kwata i le ono, i le 5 lolo fufu e toa i tonu ua i le Minister Vai Fafo le Malo New Zealand pe o i le o lo ave ma sui o le tātou pa anga tō tino foi, wala talatu le tātou maafutanga. Pe o New Zealand le ana tō mai ai ia le tātou Malo Tutoatasi. Te leo whiutana inga ma tala noanga na whai, a whim selau ona sfulu ona tasi. Le whono whawai, na whapeana tala noina ma whamautu ai le whaavai o le tātou atunu o loo iei nei. E se iau ni whaamatu mai le tātou Malo Tutoatasi le Tausaga e awhi se lau ona sumalua le aso mua o Januari awhi se lau ona sfulua.
Pe ole o se mai tātou te whaila mo ina masino Iuni. Ona o le taimi lea e whaisina lolo wā le tau. Amatanga o le Tausaga e pe. Ia leo mai fo i le vai ason te nei mau e sina te leo le lolo wā le tau. Ono swing o le tau nei vai tau e pe tai nei tai au pe ona fitalai. Lofa maleanga lei o le atua toa le lei mātango tia le rangi le lei o le tau o le mālu o le ea ma le lei savili o lo mālu le ea mai tau ina po i le whaisin mālu rua le vai tai nia o le winter ia tungo i whapa e pe o lo a fia po tātou. Le pe o tātou malu rua tuai mi tātou taimile nei. Ia alisi sila mena le tungo isi o ata o lo mai mo mai e tātou tungo ia o nisina o whalapu tonga o alam whanau o neba o na nisina ula aiti leo le tōninga leo lanu Lan mea mata. Ia o le aonga le mai i vai mea o alo nam whanau o paisina leba o na patasi mai te tai o la tau pati misalo le ngalo ia la tau le nei aso pe a matua ono leo wha pe o whaisala tau sa wa wai il whaile mo ino le ono suna il whatau sanga o whaile mo ino tātou Malo Tutoatasi mau. Niwe, a sila mai tātou atu nuu ia pe au tau mo whai ia a pulu e whaamatal salatu. Le whanau la iti o kale fōlinga fia i le nei tai au pe o se pea fōle o lātou fo i o langa i o lātou taimi. Lea ua tau no mai le isi a tātou Malo whaano le ia a pulu. Tu so le polkalame ia o le minister vai fafa ia leo a mai le fionga ia vasa mana ia Winston Peters le minister vai fafa ia se tamari po ia lo pa tuna tuai ia le swafa fo ia le tatu tu le fionga ia vasa mana ia Winston Peters se via voi maui o pe o le a se mai ia pa vasa ia pe o November ele pe lato pa do ta ato no foi o le silsila to ina ona to telefone tatu tu ai pe lo maulunga langa no le fiona va vasa maulunga ia pe o le leipa i va pe foi malana va fa mai le o le New Zealand first o lo faisina maulunga ia le ina ta na imagina ta waisa tatu tali malo i le fiona ile pe ta i malo New Zealand le pa le mia le foi fa sa fa swafaina ile swafa foi maulunga o le afio anga o fia le ua whaparina i le tai o New Zealand ono le wawa te laka leo le tātou maafutanga ma New Zealand ia e sisiri nai whanau le tau pati mea nai whanau maui le lo whatasi mai le tau ia o le tūlanga le nā le pionga ia wawasa mana ia o le minister o le vai whapon Malo New Zealand ia tātou paanga tō tino fo'i ia wawa na nata le nā whainga paanga ma Samoa le fo'i o lo alo atu ia mo le whaamoe le nātou whainga whiliwhilinga le vaenga whaupwhaia le leipa lo ai nei o le coalition coalition national ia e pita ia ni ia e sa le lava Samoa nga wai pe o ma fuli lava i le Pasifika e misa Samoa tau la muai le langulango ina o le vaenga whaupai nei ia mawurunga foi tūlanga o le New Zealand first o ia i le taimi nei tono au te roa ia o ata iolo mai mo mai le tunu i stasina o palapo tonga o i lātou e imana o ngawhatu tino ma le loto tau mwhai o le whalapo tonga nā o loa ia i lātou e stasile o vaenga fo abe sosoani leo maua lātou sosoani po le tau tupe o le lātou ia o le au e ia mana o tu maua le sosoani e loto maa msala pe to sfulu minuti maui o na amatara leo sau ni ngalo ia pe apa itu itu no le ko vana o le ngalo Australia pe po yo na to itu no le manu le tato Malo ona fanga solo ide o le vai ngalo i o le sau ni wa po fai lo mai no nei ono sfuma il fatto sa poi sino le butto o mai le maui malai ti fa talu on tato Tato bala wai e se atu male mal tato ofisa pasa awo ese voi la ngona auto foi ne tai o la ngai voi manatu ma la ngona tato kamali i voi ma na to sa tato ma to im foi il nenga e pita e tate foi ma drenga e wono sul fatto sana tato Tutoatasi tato
mana tuai ko male lo pai la jo a pulu ia sa tau pai mai fo ile nenga wenga ia ona wa a fai la ni le fo la ia mai la jo fo wa matua so i fo wale toi nga fatia ile nei tai ia pe tai ani ia pe ia to ia ona to pa man to pa ia basri enga le o a ma wo pe le mano si nei tai ni la lo fale tu le ole mal manos ole fa pe te lo ma pata si po masi le io si ba ngol ta tu mo la me so ia ole tai no le tu nga fautasi ni le tau le pa wona ngalo sa bona e mai mo mai pe le TV iva male si fonga Samoa le 2AP fatasi male NUS TV foi ia o lo o awina toi tatu fa salanga tu sa tale fa le fa tu langa por kalame ia o tatu fa anga tama ile tai e uno tatu fa tasi le ole atu tu ile foi la au ile afia le so ia a ono e mai mo mai pea ia o ai folinga fia o le fa nau apolo ia me se ole atu no ele mai se si o fa pe o tinga vai fo ile le umina tu mai le va o le la ma o pe le la fonga fia male ia fio le loto le fa nau ese fo ile nei tai au langa ese fo i pe fo i se mia fo ile butato masa ni ile tutoatasi le tai nei tai au pe le butato toi fo i tu le amatanga mai na apu ia wa le tu langa nai pe na ile ni tong fenga le fio mo le tai yo le malo le pania ia pa pe le fato fa la inga kapineta ma le tatu malo io lo to ave le fata u ile tatu tutoatasi pe tele mo le wa sa wa sa to waso ia luaso tasi le aso oisi pa lo nga tutoatasi wa afas ia pe le to le langa mo le to ave fata u tatu malo tutoatasi le la lo tele pon kala me le pe lo ye pon fo fanga le aso tai au la to e tatala le no fanga le afiona po vai mosso ia le mau le mau pe o ina sa ia le afo fanga mai o fato fala ino fo ia tama ma tina fa wa sa i po le mau a tina le ngato le mau le sa ma talia le lainga vo ia na mula la waki ia sa pa wa mai dola le mau le sa fa wa vai mosso sa ye ko le mau tina pe la le te fai te la langa to le nganga le sao tatu tua Maliela. Wa pe sa wa ma i le tatu fa ta wa le mele o fita wa sa ma li ta a tu ni fa a pe fa tu na ile tu langa le ta wa ta wa ta i sa la tu ta wasa mai le tatu ta mfenga wa ma lo tu ta sim tatu ya le tatu sa yin ni ba ta ye pe on tatu fam na tu ni ta ma ta mo fien ni ta au mo Nalo, ia ai man tua foi a pule ia le tato ko kala ia mai ga pule o le kone seti la foi musika sa mo to fa ko a fo le ta le ni le o ma na ia si fa mo le a tu ese si la ina tu le musika wa lo fo la ko na ai to tele la se fo mai le a fi foi malau to fa ia to tele la fai musico o foi ia ile tu langa ia pe manta watu ia o stasilo tato malo palo mia le o to ai tonu il malai ia o le pale mia le o le malo tonga o lo whakafanua ia fa pe po i mala masio po le fela ia tu le tai tai le tato tno le fionga le sunga ia la uli le mali to tele poi maui le va tu nei sa quel palo ta a tonga le malo to ele batele la pele a to se lua masina talun tu lai mai le pale mi fo le malo to o lo ia o le la ta ina la le video le malo to po fa lo to ai tonu o le la tu pale mi le malai che fo nei
le panami o le Malo tonga lo te whakawhanua whape fo i le whantua ia whane ia o le mai tau te tō tēnā o mai lolo tātou kona fio mai le tupu sai se la tō whio ai le ma tangata tonga tātou tunua me se ho i o alom whanau lo au i le university ala fua le sa whai lato maafutanga i le asto na i le nte nei sa awa i te pionga le ni pāi Yon sisila mai tātou atu i o le Malo tonga Loi tono le tātou atu sa mone ia so ia pusa ele ule o tonga sa i songi ia le itala mai o le palelea le itu lima le nei be o nane sa e paputu ai le community a tonga a pulu tātou atu no le lai mai atu pe faisin to tele o la tonga e wanga i mai lango ini tātou wha moi o tātou Tutoatasi ia o tala whenga la mapare ala o le fionga i le lipa i o tō pare tua i le tātou wha moi wai pe ia o le ana fio mai le mapotonga ia i le wala ia o le whaunga le university le usa ia le uto e tali watu ia pe tai o le pare mia la tua le pai masoni o le Malo tonga Patu langal na wa pe aso ia aso au Malo tātou Malo le sunga ia marito pe o le tasile o tātou Malo whaalo le nisi tau sa tonga sātu lai mai sama sani o na paitasi me ona umi le te ise tātou ise a ia Malo whaalo mia mai tonga tasi mai mo le tātou tasinas e pe tai wa vel ne tau sa Malo wa paitasi mai le fio mai le vitari e fau ia lon tu lai mai tofi e ftua valu masino tantu lai mai tātou whaalo a tātou vai mo le iso tanga i ba o tono vas Pacifica me se maftanga tai o le Pacifica le Pacific Forum ta wala mafuta fa pe mafuta i na silo i e o tu te mi tamo ai ta upu e ta ua i le tātou ko i tūlani ia le ua i le maftanga le masan sa le lava i o le tūlanga le na ia mai Peyala o lea ua tālia tau nu o le kōwana Australia kōwana leo o papani leo lo tālia taimine ia ona so i loa lea male to ai tau nu o le nā fionga i le au mamalo le tātou Malo ia ona whaapiro leo ona whaanga solo le tātou sauninga o le sisina e o le tanga vai o le Malo Tutoatasi o Samoa lea ua onus fulfata usanga o le tātou Aso whanau a esi le sile atu a puru le tu i tai rina i whanau lima ono Tausaga i matu o lea ia a ona whataitai lea a matua fia ai le wawa ai atu iai ta utu whala tai preschool ta tolu ana le la ta o nei ia o lea ua so i tonu il malai kia from nei o le kovana fili o le Malo Australia the honorable Sam Moistin pape ai po i malona ali ia o le ua to ai tonu pe an tatal noa maui o le paanga to tino le misal Malo falo alo miele o ye patino ye sauninga le o tala ina o le Manila ele ngato ma o ofisa i o le ma o tafonu al parlamento o Samoa le sa patu pe ina po i le Malo Australia te to mana tu o le Tausaga lua fe skul mal lua le pano ino le lima skul Tausaga o le tātou Tutoatasi na fia mai po le skovana o le Malo Australia o te mai tai po o Quentin Price le swap o ia lua fe skul lua sa no ai tono le parmen ia te nina o a fonftalai le sunga ya la uji le mali to ela sa folai so swani la le Australia le motopono i pa pe mo ofisa rato me alofa le mo fa no ino tato lima skul Tausaga ya le lefto a tino mo sama me lua te le sumale pero mai per mai tato no au pero ya tu mai ta o ma sidi pa pe ko malonali Malo Australia ta il tato ya tari le tai no le video Australia
o mai al tai no le vi o le Malo Australia ina o tau nuu le afionga le kovana ia mai le foi mai tau watu a pulu i le whailia Malo le Malo le foi au fia mai ai ia ma le vaenga leo Australia i le lato whainga pa anga whaawau foi lea le hoi olo maua mai ai kiso soani mai a Australia wantanga luenga o leo tato Malo. Ia tele ale so tanga o le tato Malo ia fa pepe ma le Malo Australia o le ta uolna o le nei poi so tanga le tai me se le fio mai o le kovana sili o Australia e fa tasi mai le nei ma pai longa ino le tato Malo Tutoatasi ke le aso tanga le va le maftanga le ale o tato watu i fa pepe ma le o Australia le voi se sila fa ili peneta ia ma ngalu nga tele lo fa yene Tam fengale ina ia fo ia ma fa malta tu mai nei o fola pa sta sina ma lu na ta wo e ki o to vai atu mau Pono fo il fono Sofia ma tu ia te mani ile fiona fo ia tu si sina vea ma o le Malo ta ile lo pata si mai ta nei pa le pon tu ia fit fidi o tai na o tatu o tino lo pata simai tai o e kalesia tai fono le fanasa pela tusi stene o le e kalesia me tisi e pa pe tai o tusi o fono e kalesia so pata so le ma un moto Ia, o le talia masalo to 9 minuti o lo lumana ine. Ia ona to ai to lo leo au mamalu o le Malo. Ia nga ya tuima le ni whana wa le to asu la wina lua. Ona whaua wina lo leo tātou saungi ma. Ma ia le malu o le tai au. Talia. Tātou talia le tai oso e. Po i ave le la. Salo e sulu la wa mata na te atu tātou salo. Tai no le malu le tai au. Ai se sila tu le tu i se sae o le malai le tu i sifo ia wa mata foi fatu mulia mai ia fale ia te tele na ia ile mamalo le tātou o tino ia le o anga i mai e moli mawina le fa mo pe la mona pa atu foi se tala le taimi o sola ia ile tulanga ese o le nei tai au Bale nei Tutoatasi nei Tausaga ina ua ona sefulu fatausaga ia mai isi Tutoatasi ua mavae atu ia i le faatumulia o le malai le itai le vaveao ana le ila mana atu po o le tao le lua lea na taunuu ai ia le toʻatele o le tatou atunuu ua maisi ona i fanau aʻoga ia tale tolu ua amata ona agaʻi mai le latou solo i nei molinuu talitali ai le taimi o le sauniga a le taeao nei ae le o toe mamao se taimi ia ona to ai tonu leo lana fionga i le au mamalu o le tātou Malo ia ona amatalia loa lea o le tātou sauninga o le sisina e o le tanga vai o le Malo Tutoatasi o Samoa i le nei tai au ai o loo whaapia lava ona whaatumulia i tu e wha o le malai nei le malai tia whau ia au tutu lai pea ia le tu lai whaalo alo Malo o le Malo Italia i le taimi o le taunu umai o lana fionga i le au mamalu o le tātou Malo Samoa. Ua voi maui le whatumuli o le nei tai au pe ona ta talanoa fo Tausaga voi na nese lau talainga na whaua pea lau pasala lauina mai tau wina ma mori mawina ia tātou sisi ngāpua i Tausaga o tuanai. Ia le taimi fo yo ia uia i le taitai ona tele papene ia pe o masi i mamawalunga le Nisi le tōtele i le nei tai au i le taupati mai le tātou atunu. Ia i le mai tau atu i le amatanga mai no sauninga alo ia mo le pailunga ino le nei Tutoatasi ona supatausaga. Mata mo fia mea uma mata mai le aspray le sauninga po le sai le solo auta alo. Se ia o mai le stona i pe un tātou fatasi i le malai fo i tia fau nei tā lolo a neso whaalolonga whaleanganu. Ele ngata o tu mo mpule ia pa pe fo i tātou motu sa ia tātou uso i tuila mamanu. Ia se ia o mai ana po i le sauninga lotu mau. E to te mai tau atu sa saunga ai le tō whaanga whili. E o ia le stasi le ua lewa, tau sanga o ia mori mawina, ia sauninga lotu. E pe ola na ia mori mau ana po. Wa ese tō tele o le. Ia whaatumulia o le po ana po i le mauta le whakasa.
to tele le I sa tam foi atu mi sila to mai fafu sa tam ki fa ta sia tu pe wa le lava le to le ya no Le amanoa, ia. Pe o tana o le tatou mai tau ai le ese nei tutoatasi nei Tausaga ia langalango o le tatou ati. Ele ngata o Samoa nei, ale tau tino I latou lo malanga mai fa. O le tūlanga nā le mai ta winga pulo le whaisi toa te lo tātou atu no ule malanga mai whafo. Lona winga o le ala tātou mōli mawina I savali whaaloalo ia. Ia le tele nisi o whaala poptonga ia o Samoa o lo o ia tunu e mamau le o lo awai mai. Ai pe ua toi foi I le amatanga mai ia o tala I titi foi ari a pulu. Yo toi foi le taimi foi le lo le tele o le tolo ma le bi ma tūlanga o mapapena I o I ma le lopa. Le o toi maua atu le whainu mera I o le au whai o whanau ai maise o tātou watu nuu ua whapeo na au tō wa mai muli nuu nei le mai tau watu o lo sau pele solo. Sau pele solo o tātou watu nuu. Le mai tau watu ia, au ia leo wa toa I tau nuu malai kia pang nei, le fio mai la maaringa, a mamalu o le malo, le fio mai atu le pa le toa sua lau vide lua, pa peile ma siopo ia pa musiri le inafo kuinga le ri pano. Le fio msik sina mai mo mai, ia toa I tau nuu le sao na fio mai le a mamalu, le malai tia fau nei. A toa I tau nuu ia o na taina leo le li o le sao le tonga o le tātou a snu. Le whai longa ai le toa I tau nuu o na fionga le au mamadu o le tātou malo. Ia o na whanga solo I lola leo le polkalame alo ia I le sauni ngā lotu. Ia ma whapea o na whanga solo I lola le tātou polkalame. Le fionga le au mamadu le tātou malo. Ia ua tō whelo I atu I le fionga I le pālemia, laudi ana mani toa, whapele whanatua. O le aso ai mani taina, o le vii o le saolotonga o le Malo Tutoatasi o Samoa. Mai tau atu lo fio atu na fionga I le tūlanga whapitoa mau ia. O lo I luma atu le maota nei. A o whanga solo le amatalia o le sauni ngalo ia. Mo le whainonga ino le ono sfuma le whātausanga talu ona Tutoatasi lo tātou atinu. Ia ua fio atu ia le pena fionga ia I lunga fo I o le vaenga o le a tutula ia e taina le vi o le sao le tonga.
sia o le tulai fa alo malo le malo lunga o le malai pe o le mai mo mai lo tātou o tunu i le nei tai au ia fa pia fo i ona fa fea atu e malo o le malo ia lana fionga i tamao le tunu o le fionga i le au malo le tātou malo tui male li fano a le to asua lau vi le lua ia nisi fo yo me se fo yo le tamau le tunu se pole afionga le sunga le mani toa ua lango mau mai te sa fa be fo yo na se e mai le no fo o le au mamalu le tatu malo i Tausaga ua mavai i tulanga masani fa pene i taimi o Tutoatasi ia tulanga na mau e pe ona fitelai fo yo mai tau mai fo yo le tunu le tulanga mamalu sa ni sauninga le tana mai moina le ase singa le fionga le malo le malo le fionga ya tui male ni fano o le tulai fa alo le malo le tato malo ia pe ona ta ua le fionga fo ua mali to fai langi le tuli masia stasina vai na sta ua mo sauninga tai au le la to tuina toi pale man tuina fo le tua tato tai tai ua fai langi to longo pe anga ia il fata waina le o le tato Tutoatasi ta ua a to poi sa staini o le anga ia tu wa to te do tato walo fano i lo voi le talanga o isia sinu wa le ora ni la afsi le toi tai sa yo tato wa tu wa fa le lo afsi le toi tai sa yo ni sila e malama le pe ia to no fata ua le wa be na ia ta ua le tato malama ia ta ua mal tato tala pa so pito wala tato lo ma uma e pe fa lo muli le o ta ia malo na fionga le o malo tato malo wala se si o la tu la fa lo pe yo anga io da ngani fo fa le o ia mi se fo ile va fa lo io tu lang fa pe ma wi sa ni ma fa pe ia le o mai tau watu ia o mai ala se singal au malo le tato malo to anga ia tu lo na yo anga foi ia mo le amtali o le tato sauninga o le nei tai au o lo fa pia lava o na no pia i pia le mamalo le tato o tunu o lo o a fifio ma papa au i nei le malai te fau ia awa le moli mawina o le fa moi o Samoa i le nei tai au le tai au o le mau na ta bena fo i ailo tato malo ia awa le fa mna tuina o le onos fulfa Tausaga o le malo Tutoatasi o le tato o tunu ia wanga ia tu ia na fionga i na fio angai vaenga fo i o iai malo fa alolongia fa tasi mali masiofo ia matalia lo le sauninga o le nei tai au mai tau atu maui e tai mil tato pol kalame le ua 50 minuta tai le ono ia wata tai le ono le lungo le pol kalame le ola fa fi lo ia le fa lunga fo yo pulenga al tanga luenga iso parmia trenga yang fili le ia ma lungo le wala udia en fa pe ayo na ia to lo wina ia le fasi silanga mo le malo Tutoatasi o le tato watu ia o ftalenga yang fili le pulenga le o le ofisi siri le o pulenga o le mtanga luenga o le ofisi o le parmia le mama o ena le o
Tua se lo usumu ya toe I retirement. Se langi masura lo mapa. Awa le no mati lo awali tia. Watapu wala lo mapa. Watapule tufahami. Mawa utapelo lo walofa tu noa ya Samoa. Mala na whainga Malo. Tulona oe le Tutoatasi whaia. Ua pau tia whau. O le malaya o le whau tu ngā tangi o Samoa. Ina ua totoa I whore tua mawha whiri malaya I tia lorunga. Ua maru maunu ai le whungatia. Ua pau le tua au ma whumanu. Ua whailo le saa na whafotu lupe. E maui le popona o le tai. E wāwangia le seimi le mila. Maua le ngape le pai whalele o le tapau whaasina. Ona mamanu le lafo. Le lafo lua le poto. E le aso ua mawalunga. Le aso ua mata tamari. Ua walitia. O paia o sa. Mawhainga. Paia popo Samoa. Wala sumai o lo sunga I taitai o le sauninga. Ma le paia o le au whainga renga. Tofi le tua. Tai o e ka le sia I le tunu. Le mauta we mai o tātou Malo whālo longia. Le mai o la wafionga I la malu o Malo o malau masiofo. Le afio mai o sui alfono sui tofia. Le paia o le tāwhitolu o le whainga Malo o Samoa. Ai le paia o le whainga Malo o tui le manua. E fio mai o la wafionga I le kovana lutena. Fio mai o la wafionga I le presidente o senate malau wafionga I le fongu salai. Paia o le whainga malanga. E iei lo mātou tāwhinga. E o mamalu ma paia. E afu mai malai tele ma malai o le babau. Se ia paia filim puletu. O se taimi. O na tu le I tai o le sa. Matatala vele avei I le fionga. I le au mamalo le malo I le male lenga. E anga tonu wai le paia sa o le tunu. Tau ie no mātou whape atu. O lo mātou leo whantau wa. Whai mafungaanga o le fionga I le taitai o le malo. Le li pālebia o le taitai fono o le komiti o tāpenanga. O le whamana tuina o le onos furufata usanga o le Malo Tutoatasi o Samoa. Mātou o folo fatu. Mātou whape atu. Le paiai o Samoa. Sautia maia. Awhia mai. Su mai. Maliu mai matala mai au. E le sauninga alo ia le nei whale Malo. Mo le tuina e o le tanga vai. O le Malo Tutoatasi o Samoa. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my esteemed duty to extend warm greetings to you all on behalf of the Honourable Prime Minister, the Chairman of the Independence Committee 2026. Special talofa lava to all our esteemed guests of honour who have traversed many miles across the blue Pacific continent to join us in our celebrations this year. Welcome to Samoa, Your Excellencies. We also would like to welcome our Samoan diaspora joining us from afar through our platforms. Talofa lava. E ia te ule abatele o te whale o inai, le whaasirisilanga alo ia whala ue tele mai lana fionga I le ao mamalo le malo. E alo ia I le whamanatuina o le Tutoatasi e le nei Tausaga. It is my honor to announce the proclamation from the head of state to honor the celebrations of our 64th Independence Day. I shall read in Samoan and in English. E le suafa paia o le atua, le ona le malo siu malava, le alofa e whababau. Ona o le pule au au I le lalolangi, e iai lea I le atua na o ia, e a fio I mea umalawa, ma o le pulenga e whaonga ina e tangata Samoa,
e to tonu atua oi na fasino bia mai ana tula fono o se tofi pa ia tu fasolo ona ua fali e tai o Samoa le tatau ona vea Samoa ma Malo Tutoatasi e whamaina i tale tonunga maua whakerisiano matu ma nganu ua Samoa ma ua tā mau i le whamai o le Malo Tutoatasi o Samoa o le atunu kerisiano e whamai le atu o le tama le alo ma le nganga pa ia ona o le fono whamai e avea masuio tangata Samoa talia ma whamaonia i le whamai o le Malo Tutoatasi o Samoa i le aso luas furvalua ke topa afe iwa se lau ono sifulu ma o le nei whamai na talia ina e tangata anu uma o Samoa i se fesili na whatuina ma whamaonia i le palota lautele sa whaia i le aso iwa o me afe iwa se lau ono tasi e i lato ua luas fulu tasi ma sidi atu o lato Tausaga ona safa mutaina i le fonotele e Malo au whatasi i le aso fitu i ulai afe iwa se lau ono tasi le whengainga o le tausia o Samoa i lalo o le vainga Malo Tutoatasi mai amata whamoluina le neitulanga mai le aso mua o Januari afe iwa se lau ono lua ona na mali lia tangata anu uma o Samoa e whata waina whal tula fono lo lato whamai i le aso mua o Januari afe iwa se lau ono lua ma ona ua tala whengai ona whamantuina le neitulanga e siri ona matangofie o le melea o tuimale li whano vale toa sua lau vile lua. A o le Malo, e tusai mai a inga, o le vaenga lua sifuru tolu tasi, o le whamai o le Malo Tutoatasi o Samoa, ua o whasira sila aloa ia tuai nei, le whamana tuina o le ono sifuru Tausaga, o le Malo Tutoatasi o Samoa, i le nei aso Gafua mua Iuni lua afe lua ono. Whaia i lalo lana saininga ma le whamau whailonga Samoa i le aso. Sainia, tui ma le whano vale toa sualau vi le lua. A o le Malo. Proclamation. In the holy name of God, the Almighty, the ever-loving, whereas sovereignty over the universe belongs to the omnipresent God alone, and the authority to be exercised by the people of Samoa within the limits prescribed by his command is a sacred heritage. Whereas the leaders of Samoa have declared that Samoa should be an independent state based on Christian principles and Samoan customs and traditions, as it is now enshrined in the Constitution that Samoa is a Christian nation founded on God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Whereas the Constitution was accepted by an overwhelming majority of the people of Samoa in a plebiscite based on universal suffrage on the 9th day of May, 1961. Whereas the General Assembly of the United Nations Organization unanimously terminated the trusteeship agreement on Samoa on the 7th day of July, 1961, the termination to be effective on the 1st of January 1962. And whereas the people of Samoa have decided to bring into force the Constitution of the Indepedence State of Samoa on the 1st of January 1962. And whereas it is fitting that this momentous event be duly commemorated. Now, therefore, Tuimaleli Whano Vale Toa Sulauvi II, Head of State, pursuant to Article 23(1) of the Constitution, proclaim that the 64th anniversary of the independent state of Samoa shall be celebrated this morning, Monday the 1st of June, 2026. Given under his hand and the public seal of Samoa, signed Tuimaleli Whano Valiatoa Sulauvi II, Head of State. E ata ule abatele ma le whalalo o te tapai lau sisunga i le whawhenga inga lau sisunga i le toina i le whatu le sa mo le amtaina o le nei sauninga i le tatalo. It is now my esteemed duty to welcome Reverend Elder in the whatu le sa to lead us in prayer. Lau whionga i le toina.
O le tātou tāpua I le atua. Fio mai a le atua le tamā, fio mai a le atua le alo. Fio mai a le atua le nganga paia e te whamamalu le tāpua inga o le loto whawhitai o Samoa I le whamana tuina o rona ono sifuma le whātausanga. Amene. Na I pūlava mai le tūspaia. E soto I lona tāu pus fufitu o rona whaiu pus fulima. O na whātū ai le mose le whai taulanga ma whaingoa ai o le ri o lau tanga vai o ia. O le mea mua e ao I na tātou manatua. O le tusio e soto I lona winga moni lava. O le ala I fafo. Pe a whaumi e tusa ma le tala le tusio e soto. O le ala I fafo mai le polonga. O le whiau na utitere o le tusio e soto o le atua. E le fia e whapolonga e le tasi tangata. Le tasi tangata po nisi foi tangata. La tau te whapolonga nisi tangata. Pe o wharau. A whaia iei se mea e siri atu o na mana umia. E le ngata o le whamana tuina o lo wono sfu whatausanga. Ma le angai le lumanai. Ia whamaoni o na tausisi lo whawai. Whatino lo whawai le whisota inga. Ma le atua siri ese. Samoa e whawai le atua. A wawa tau tonga tutusa lelei. Ma le ingoa na whaingoa e mose le whatawhai taulanga. E na ua maua malo. Taru u lima whatasi, lima whatasi. E pei ona whai e mose a rona mahuro. A o tau I Osua le taua ma tangata o Israelu ma le nua Amaleka. A si lunga lima o Mose o manu malo Israelu. A vai lima o Mose o whaia ina Israelu. Se iao ina whaile ngā ruenga a rona mahuro. Tau whilunga lima o Mose. Se iao ina manu malo le taua. Ma whaatu ai e Mose le tanga vai. O le whatawhai taulanga. Ma whaingoa o le atua. O lau tanga vai. O le tanga vai o le sao le tonga. Na maua mai le atua. Na fua mai I le toto na masa. Le tāmau le atunu saili na ia maua le sao le tonga. Ina ua maua. Whawai le atua Samoa. Wa iloa le nei o matua a ua mawai. Na paula valea o le ala. E ma whai o na lawe ai Samoa. I taimi utinga ai le malanga whaare whātua tua. O le atua whawai ai Samoa. O suena o fuefue. O suena o ngā taifale whainga tā mawesinga e pei o le tātou iloa. A o tātou iloa le ita ma le tau I masui o le whasio tangata maisi anga sala o lo wafai. Samoa o le tualano o le tusipaia. Tātou whamoe moe na o le atua lava. Le tali o le atua o lo tātou tangawai. E le mawhai e se tasi o na whaasese upu o le tusipaia. E o mai aso e malili ai le alofa. O na ua tuputele le amio leanga. O le atua pure au maona au ngalilei. O le lawe ai lea o Samoa angai atu I le lumanai a wā o tātou iloa. O tātā tele le amio o le fili. I o whamano losi tūri vai o vai. Malima o angangase. Let us pray.
Lord God Almighty, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, bless this nation of ours, Samoa, as we celebrate its 64 years of freedom. Bless each and every one of us in this place, and bless Samoa abroad. We ask all this through the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Whaftai atu i le sunga i toina na sunga i whatu mo le upu fola e maise ia o talonga tom tawina i whamoemoe o le tunu. I have the honor to invite the head of state and a whionga i le amo Malo o le Malo tui malali whano vale to a sola wi le lua mo lau malelenga. Lausunga le taitai o sauninga. Lausunga le whaite autoina en whatu le saa. Le paia o taitai o e kalesia, kerisiano, whapea le au whainga luenga tutofia le atua. Au toa fionga i sui o le fono o sui tofia. Lau fionga i le li palemia ma le kapineta. Whapea min sta langolango. Lau fionga i le fonga fitalai ma sui malu uma o le fono a wao whaitu la fono. Lau fionga i le whaamisino sili ma le basenga o le whaamisinonga. Your Excellency, the Governor General of Australia, the Honourable Prime Minister of the Kingdom of Tonga, the Right Honourable Minister of Foreign Affairs of New Zealand, the Honourable Speaker of the Parliament of Fiji, Lau fionga i le ulu o Tokelau, sui o le Malo, Amerika, Samoa, Lau fionga i le Lutena Kovana, whapea lau fionga i le Presidente o le Senate, ma lau fionga i le fonga fitalai o le Maoto Sui, the Pro-Chancellor of the University of the South Pacific, members of the Diplomatic Corps, Paurulunga matanga luenga mafalapo tonga al Malo pisinisi malevaenga tumaoti. Papea le paia maulunga o Samoa ua e mapapa ao il Malaya o le fautunga tangi e Samoa itia faunei. A le fafonga tapo i mai foi le atunu i maota Malawa i Samoa nei papea foi matunu mamao. O le paia le malea wa ainga matama. O tama ma ainga tu mua mapule i tu au malataua. Ainga le tai ma le vaa o fonti. O paia foi le whalenga fulu ma le nofo a maupu. Masua ma le vai whanua o fo mai tūlangi. I tu au ma la taua. Sa ole ma le lau niu sa lua. Ai tainane paia le mautu sa. O wale a fio o le la au na mutasi. A fifio whaatui ka la la tai tō ma upu i le manua tele.
O lea ua whaailo lupe mua o le tae ao ma le aso. Se mua i ta pui ai sa o le tātou wā te puia o le tātou matai sili i le langi. Ua malama fōi i lungalu te tongo ae o maalama o le nei tae o fōu. I le ala se ae o le tū ta whaitoa. Ua tālanga pāsina fōi le nei tae ao mātanga o fie. Ina ua fua le langa le bao manu. Ma to pule le atua silsili ese. O tātou fisile whaiai i a tātou manuia. I le whamana tuina o le onos furufata usanga o le tātou Malo Tutoatasi. Tātou mua ia i nā mua ia ma whasa o. Ua o se aso i te tau ono leo tele malanu le whawhitai ma le whamanu i le atua. E mana tuai o tae o ia tua. O wai le ngalo nei o tātou tua a ma taitai. Sa i lia ma whina wina o le tātou Malo Tutoatasi. Ma le saulo tonga. Lea ua tātou ai nei. O se tae o fōi e whamauai lo tātou lotonuu. Loto a inga ma le mawhanawhana o le soifua sa ili Malo. E toi whanguai la ngona le lei. E peo na ta oto i mātanga o fie le au o le whamanatunga o le tātou Tutoatasi o le nei Tausaga e whapea. Samoa ua tasi mo se amatanga fou. Samoa ua tasi mo se amatanga fou. E whapine le au le mo le mau le fionga le atua. Lo whapea mai. Whauta o le mea matua le lei mo le mātanga o fia lava. Pea ano nofo whatasi lava o uso. Aise a. Oa o le sotanga mausali lea o le mapoponga o le Malo. O le taui lea e maluai nuu ma fioanga. E popo ai le ka le sia. A o le sopapa o suli ma whanau o le atua. O le maua Samoa. A whai e poto. E poto a whatuati. A whai e to ese. E to ese anu poto. Ai lautua mea uma i le amana ia. Ma le osi o singa o le tātou wā. E tausi ai i le alofa. I le whaaloalo. Ma le file mu. O le so. O le na o se whamanatunga o le tātou tala whasolpitu. Ai o le asfoi e tuto ai le fatu mo le lumanai o Samoa. O le ale uinga o le mau. O tupulanga la lo baoa. Ai meise o na ialo ma whanau o le tunu. O sangisangi ma au ai mai le nei tae ao. Pei o na tātou moli mawina. O i la tau ia. O le a teu fatuina le tāua o le nei aso. Na whapale inai e le atua Samoa e a vea mauluai Malo Tutoatasi i le vasa Pasifika. O i lato fo ia e whaawa wina o le tātou Malo i le lumanai. E sua i le tuli malongo le mawhauwhau Samoa e aua nei ngalo. Aua nei fiu e whamanatu le nei aso. Wao nei e popo wai a tae au. Nei ngalo yola le afuanga o le tātou tofu. O na tangi e lea o le fatu ma le ele. Whaftai le tātou atua lo whawai ai le tātou Malo. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga paia. O wana le se anoa, lana taita inga mamana, ma lona alofa tu noa. Ia e fua le tātou whaiva. O le mea lea tātou te whafoi atua i pēa ia te ia le vi inga ma le whamanu. O wā o ia o le atua o nanafi, o le aso, o tae ao, se ia o i le whamamau. Taita ia o e ka le sia, whapea le au whenga luenga tutofia le atua, whamalo te talo, ma whanono manu, mo le file mu, ma le manuia o Samoa. Lau fionga i le li palemia ma le kapeneta,
Lau fionga i le fonga fitalai, ma le fono faitula fono, whaapatai lo autofi tai tunga i le taitainga, ma le whaafoina o le tātou malo. E mamoli foi le whaamalo i le fionga i le whaamisiunsili, ma le vasenga o le whaamisinonga. A walo o tau wala awina. I le whaangaluina ma tāngaluenga, ma whaalapo tonga uma le malo, pisi nisi ma whaalapo tonga tuma oti. Ai meise o fono whaavae, le pule ma malu ali ma whaipule, ma le maawe ese o fioanga ma la alafanga. Whapea le atunu atoa. Whaptailo o tausao ta ua i le atina eina o se o tātou atunu. Ai meise o le puipuinga o tātou tangata, o tātou tofi ma mersina, mo le tātou sia se o manga, ina ia manuia ma saonga le mu. E mana tua foi ma le loto whaafitai, sao tā ua o malo ma tātou paanga, o lo fisoswani mai pēa i polo kalame e manuia i Samoa. Whaafitai leanga le lei. E fia whaleo ina fo ili wha malo ma le whaafitai i o tātou ainga ma uo, lo papa au i atunu ma mau. Whaafitai le alalofa mai ma le tautua atunu. E mamalue o le nei whaapot potonga, whaapea le atunu, o ati na e mga luenga le uma ua whaia o na tātou whatinoina. Ia fusifusia lea e whai mavi inga, ma whanetanga i le atua pule awao. Wa e mai a taia mea le uma, a toa ma whamanuianga uma. O le tatalo, ia tai alaina pea e le mana o le tātou atua, le wholaunga, o le tātou malo ma le atunu. I tai malu, ma le afua si o le ngātai whale. Ia bea foi le autu o le whamanatuina o le tātou tutoatasi i le nei Tausaga. E whai mawhetu whaatonu folau i le sao Samoa, nei mātai au. O le polo inga Iesu ino le awhio i le langi, ia o tau whealofani. Ia whamanuia tele le atua i tātou malo whaalolongia, ma le nei pot potonga mamalu, whapea Samoa au au. Ia manuia le whamanatuina o le ono sulfa Tausaga o lo malo Tutoatasi Samoa, soifua. Distinguished guests and the people of Samoa, we gather today as a sovereign nation to commemorate the 64th anniversary of our national independence. This historic milestone is a time for profound reflection and reverent remembrance of our forebears. The traditional leaders, elders, and pioneers whose unyielding vision, courage, and ultimate sacrifice secured for Samoa the right to govern its own affairs. The foundations they established through faith and determination remain the cornerstone of our country today. Their enduring legacy serves as a guiding light for every generation of our nation. In reviewing the history of our country over the past 64 years, we recognize a journey defined by resilience and collective hope as Samoa experienced periods of prosperity as well as times of significant national trials. Through natural disasters, economic challenges, and global uncertainties, the spirit of our people has remained unbroken. As we have consistently drawn our strength from an unshakable faith in Almighty God, devotion to our families, deep reverence for our cultural heritage, and our sacred covenant with one another.
This enduring foundation brings us to the core of this year's celebrations, encapsulated in our national theme, Samoa United for a New Beginning. Samoa United for a new beginning. A new beginning does not mean we diminish our history or forget our origins. Rather, it requires that we carry forward the deep wisdom of our ancestors while decisively embracing the responsibilities of the future. This calls each of us to renew our commitment to the fundamental principles of mutual respect, service, compassion, integrity, and our foundational Christian faith that define our identity. Unity has always been the ultimate safeguard of our national stability. It is woven into the fabric of our daily lives, within our families, our villages, our churches, and our communities. It is the collective spirit that enables us to stand resolute in times of adversity and to rejoice as one people in times of success. In this era, maintaining that national bond is paramount. Our world does not stand still. Every day brings shifting realities, from the reach of new digital tools to the impacts of a changing climate and the pressures of a global economy. These movements bring both new doors to open and serious hurdles to meet. Meeting these changes cannot rest on the shoulders of the government alone. It calls for the hands and hearts of every single Samoan. It demands the shared dedication of our leaders and people at all levels of our society, the wisdom of our elders, the innovation of our youth, the industry of those working our lands, and the enduring loyalty of our diaspora. Our young people stand at the absolute center of this new chapter. As the future custodians of our heritage, we have a collective duty to invest heavily in their education, support their diverse talents, reinforce their moral values, and provide the stable frameworks necessary for them to flourish. In securing the advancement of our youth, we ensure that Samoa remains a strong, innovative, and confident nation. As we look toward the horizon, let us commit to building a Samoa that is prosperous, fair, and sustainable. We must strive for a society where every citizen has an equitable opportunity to succeed, a country that fiercely protects its environment for generations yet unborn, and a state that unswervingly upholds the principles of justice, peace, and good governance. On this Independence Day, let us reconfirm our promises to one another and to our country. Let us put aside division and embrace true cooperation. Let us replace distrust with mutual understanding. Together, let us step into this new beginning with confidence, hope, and clear determination. The Holy Scriptures remind us of the power of unity in Psalms 133, verse 1. It says, "How good and pleasant it is when brothers live together in unity." In the spirit of national unity, let us offer our humble and heartfelt thanks to Almighty God, whose divine providence, abiding grace, and unfailing protection continue to sustain and guide our nation. I deeply acknowledge the vital role of our church leaders and clergy across all Christian denominations in Samoa. Thank you for your daily intercessions, prayers, and steadfast spiritual leadership.
I extend sincere gratitude to the Honourable Prime Minister and the Government and the Honourable Speaker and Members of Parliament for your leadership and service to our people. I also acknowledge your Honour, the Chief Justice and the Judiciary for your steadfast commitment to upholding the law and preserving justice in our land. I commend all government ministries and corporations, the private sector, the business community, and the wider public for your collective contributions to the development, security, and well-being of our country. To our development partners, thank you for continuing to work alongside our government and people in a spirit of mutual respect and trusted collaboration. To our distinguished guests who have travelled from near and far, we are deeply honoured by your presence and thank you for joining us in these celebrations. I extend our heartfelt appreciation to our Samoan people residing abroad. Thank you for your unwavering support, your sacrifices, and your enduring love for your home country. Finally, it is my earnest prayer that the abundant blessings of Almighty God shall continue to rest upon our beloved nation of Samoa and upon all who are gathered here on this auspicious occasion. May His divine wisdom continue to illuminate our path and guide us faithfully through every chapter of our journey. May the observance of this 64th anniversary of independence be marked by peace, harmony, and enduring prosperity. Soifua. After yet we will feel like Malo more Malalenga ia o le fo utol tu palpala e tapoinga al motale e fa pe fo e tapoinga Samoa o le sisi na o tanga vai o le Malo Tutoatasi Samoa e pine e lo sautonga malapulenga na tu ina mai le tu e fa fo e lo Malo o lo tofi o le asaunia e le fionga i le tapau whaasina. E fionga i le sui o le whono sui to fia. Sunga i le mali toa. Mauli le lua mali toa. The hoisting of our national flag will be conducted by the Honourable Member of the Council of Deputies. E sunga i le mali toa. Can I caution our guests and everyone gathered on these grounds that there will be 21 gun salutes to be fired from the cannons as the national anthem is being played by the police brass band. Please note that these are empty rounds made especially for ceremonial celebrations. E whaelo atu male whaaloalo a o sisina e tanga vai o le Malo Tutoatasi o Samoa ia maletaina o le fua o le a whapapaina tātou whanawhanua e lua sepulutasi e whaelo ai e ale mawalunga o le aulia e le tunu o lona Malo Tutoatasi e ono sepulu whātau san ia mai pala watu ina ia Tautuana, I miss ya tātou whanau. Ia, I miss ya ila toa ia ini. Tūranga ini ngāsi whapitoa i whale tonu. Ia o a whiu atu, ia le whionga ili. Sui le whono sui tō whia, sunga ili mali toa. Mō le tui nai o tanga vai, o le Malo Tutoatasi, o Samoa.
ya mai aloa ya na fo mai lo le tatu tu savali fa lo ya ole tau fia na ifana wa o ngai tau le nei ya il fia le fo mai le tu le la le nei tau mata go fia polo ya e fa solo mai lo tatu solo na ua mai mo mai tatu tu fa fonga i malenga le au manu tatu malo tu sai ole tatu sauninga ole fa mena tu ina tutoatasi le Tausaga le o le mainga o le sisi na el tanga vai le fionga le sui el fono sui tofia fionga le sunga ya mali toa ya ma ole fa pe fo iona pa pa ina fana fanua luas fuma tase pe ona fonga ina fonga le aso sisi na el tanga vai o le tato Malo Tutoatasi ele malai tia faune ia ma ua patinoina ele sui el fono sui tofia le sunga manitoa ia ma ua mai a foiona apa paina fana fanua e luas fumatasi taimi nei pe ona fa fonga mai le fonga o le aso to fai ang fili ia ole fo mai ia tato solo fa ano a pulu nei taimi ole o ia vai ngale o tato pol kalame ia ole tulangal na mawi malo lava le sai foi nei vai ngole tai o mai tawa tu pe to e a fai tu la le o pa isina toi le titi o tato pol kalame ale la se atu savali fa loana fia la fa savali nei ato se la upele o te teletono tato savali na pe o le fai numera na e tai o le nei a pulu o nei fai situ tele wa onga yolo a wai mai le ngata wa onga tulanga lua wa onga laiti a mata ia ma polisi universite fa pe fo i mamtanga wenga Malo ia o la wa maton fa tulanga mai ola tai ia la va ele tulanga no fo ia le so mai le mai fai la toia la tai ia ya o la mai fa Malo lo fia o le pati wa ia o lo se fu mai fa sama e ne sama o tanto se mai fa Malo te ia mai Malo so mai ai tanto Malo tuma me se tanto nei mai
O le sina tulanga maui o le mai tau watu ia ele ngata o le awai mai o le palimia o le Malo tonga ia alo whapewhoi ona mai malana whailipu ia o le ala o le whangasolonga la o le savari whaaloalo le tau nei ia to mua mai leo leo whapele whaile le Malo Samoa ia na so mai leo mai whailipu mai tonga ia whangasolo mai la lea ile tu lai whaaloalo i masa mari whaaloalo po ia onga mwhaaloalo mai se sa nei ya nisi foi ya sunga ya nanga mara pali leo fu mai tatai ya tato sabali o le tula iva tu sol pol kalami tau na mataile sauninga factole o talaina o io mo sol pan mene baila matalata il selau ia sabali tau ona ofiuma ia sabali ia ai se ia tu pa ia maulungo o vala ia me se foi le malo como se tofia vuole malai nei a se ia tu atu mole sauninga le tula iva ia ale wa matan fanga solo ia tato sabali tato mai ia ia mana tua ulu ia le tai mai Malo ia le faile Malo pe ona il tato por clame fatulanga ina ia mfanga solo mai lo te tonu pole a fo tele ai a fa pela mai fa pupule le fatino ina wala to tula ifa no fo ile mo Malo fa lo ia ia ba fo ia ona maui atu ia tato sabali leita ia o wal tato por clame lo tau tuli lo tato ia por tulanga na le taimi le lo tuli anga le wanga mai le sila mai mol mani tato la fionga ya sunga ya le tawa fa masanga samuelo le sui komsina tanga leo e fa pe fo il no taita ya mai le solo le male tula ifa alwalo le kada fauna ia male fa ilia Malo le wanga mai ia ona fa solo mai lo le o tato sabali ile nei tai au pe la mona sang no le fonga o le aso ia fa na ia se fa mo mai tato wa onga nai fa na wa leva a kuno na usu mai le tai au po le tau le tonu nen tau no wa i dei mulinu ia le lama o lo tutu la i mai le tu atu i tai o le tato malai nei sabali le al tanga luanga le sui komsina le sunga le na pape foi le faili mai tawatu per tawo foi a maui o lo ia inicio le faili mai Australia le o lo e fatasima le mai samo nei tono le pape foi ma le sabali Sioli o pisa o le Malo Australia. Se poi la tolo malanga fa mai male kovana. E ona vea mustasio Malo fa lo mia le tato Malo Tutoatasi. Le ono su mai fa Tausaga. Ya o le lau lo wanga mai nei ia le. Ate atu le faile le Samoa. Ya ona so mai la le male faile le mai Malo tonga. Faile le Malo tonga le wa so mai tu atu ole faile Malo Samoa. Se voi le mata mo pia vai ngale a pulu wa le wa vai voi le faile. Wa ka mai sai Samoa le tai ia faile.
ya nawa. Awatu le sabali mai manotoa na tufaili ya soma ya chua. Sabali le primero chile mu. Para melode fa posei. Ya le sabali le primero chile mu para melode fa posei na o tezema. Yo me consigo chile mu para melode fa posei. Salvasa wapo petone mama. Fase funo le numero na msawali. Malo fiari macam saya sini go. Masa ya boleh new recruitment dua orang. Provinsi sekali film. Oleh teman tonga nalo tak faidi. Leo memang tonga sila mai kualitas. Tak whatsa. Ada orang fana solo ya di sabat. Anga mai itu atau mai. Ya office oleh tinemu. Ya, lengo tine muna wa o atu lumo Malo whaalolungia. Tu sala al fanga solonga mal fatulanga amaya le tinemu. Le wa mai ta watu wa ngatu le savali le aila to ye mana onga fa pito. Na to le lo so atu. Lotu tau fai mai fa na witi o tau fai fa momua. Ona wa fai la sina leva ma. Mai ta watu wa so mele mator la ma fai la sina. Mata koyo na saule bebela nei tai au. Na ua anga ese atu le ulenga o tine mo. Lalo tai inga le fionga ya tanu basa betone maunga. Ia so mai ai ma la tau le fa la tonga la tau for society. La tau e mana onga tu maul soifua le no tau fai. So atuai toa male a onga tulanga lua a Fasto Uta Primary School ia ona yalo mafana ia waleva ona tau mai ele babeawa na lela lea ua iluma o Malo whaalolungia vai ala lato tula i whaaloalo talo atu i Malo whaalolungia ia manga ese mailoa ia lea onga nei tulanga lua a Fasto Uta. Primary school for high school all the way from Auckland to New Zealand, led by Principal Christina Patel, total of 22 students, 16. So atuai tua ia malea onga na mai au te roa New Zealand. So may it all primary school. Thank you. We'd like to welcome Fanfar Primary School. Led by Ms. Niseka Sula. St. Paul Academy. St. Paul Academy. Banga le utai le balisa ye le fale pui ta fa ngata. Le lau fa pe to sa ili sala to no fa fo. To la to yo lo mai nai fale lau new ma se fa no. Aron fa na yo lo ye la omal na. Le ta fa ngata. Pe tu sa male lima skulu le fa yo le onga nei. Au fi ai fa na wa onga ia ma sunga fa ya onga lo wa ina fa na. So mai e tua onga lea Lincoln High School le moi fo lanu mea mata la to ninga pe ona sila mai ai ia o nai fa na raiti ia ma sunga fa ya onga pe ama le luas pulu ila to o lo awai mai savali le nei. So mai tua atu le a onga na tulanga lua George Brown Primary School leo so mai ai le a onga sios palauni a onga tulanga lua la totoninga mata mo fie e tu samale lima skulu le a fai la tolo a wai mai sabali le nei
whana waonga ali matamaitai ana teine matama ia masunga whaiaonga. George Brown le aonga le metisi o. Metisi kalesia metisi. O le aonga tulanga lua lea. Tele voli sao le kalesia metisi la o ino whanau, alum whanau tato. Ele ono suma pato sanga. Pe tai lo fatasi mai pel neta e au veila to masui. Ele ngato le George Brown. E foi le polisi le Wesleyana. Ia polisi Wesleyana le kalesia metisi. Ele la mua le kalesia I whareula. So mai tua atua George Brown ia Robert Louis Stevenson Primary School. Lea onga tulanga lua lea Robert Louis. La toninga masani tusilana moana. Eu vai si leva lea onga lea pulu. Lea onga tutoatasi ia. Onga lea pulu se komiti whawhoi ia mai la tolo langa ngoi. Tasi lea onga tutoatasi mua na whawaina po. Au kia i mai lea onga le tau le vai ala vi. A tono o whanga solo mai fo i la tau stai mulmuriane o. Sabali le nei. E pe tai o i leo lo mai moa i le tunu i le malosi o le tātou. O tunu ia mahalo po i whanau. E pe on tā ua le malelenga lea Malo le Malo o le alum whanau o le luma naina o le tātou. O le ai lātou te mantua ina le tae au nei pia whai maa. O le olo awai le solo mo wham na o le tātou. Lisi a onga tulanga lua pitu i tele lea o le Apia Primary. Apia Primary School. Ngau tai Malifa. Tasi foli nei a onga to tele foi la tonsa awa winai. Paisi to tele be tu samale a selau. Besilia Marcelau foi da fana wa onga le lo sa bani le onga le a le Apia Primary School in Tayo nei ya pun. Ola onga le sa wa ngai mau ia so ia fa ngoi no le fifi intermediate. Le fifi intermediate. Por toni ngala vale ai sina leva salo po le ape sala ona su wi pa sa wa le onga. Pai to tele le onga le tai mine. Ia tele alo ma fa na le wa. Pe ana o pia o ta fa ta o pia le o ya o taimil na sa tina ila o mo le pe mai tanga tai se mai inu itu ya o ila le sa mato wa o to telefone o lato tu na ma o lunga tanga wenga ya business ko sa el mai ta ila o fa ya o nei la o le Samoa primary la o na to o mato wa o na ile ile vai ta mai ta yo pa u ya pa pe tai na en kata to le mato o na ile ale wo ma le mai ta yo la o lo lato tu ma pe da o ino alo mo fana ya o mai mo mai le tunu ya lo fana wi o le luma na ile o le tato tunu na li la ma e tu sa male lua se la fai si to tele o sabali le la to ninga masani pe monta wele to fa apolo ya ele se a onga nei o le a onga o leva sa wa wi na ile to tele o sabali o tato tunu sungai faya onga le ainga faya onga na lo anga i mai pito tua ta elefanga so mai tua o Apia Primary ia le onga le ta elefanga mai fangaloa a onga tulanga lua Paisi mamau to le anga le wala io e ono winga tale lua na po ai mai mai ta elefanga Primary School pa Malo i nei arum fano e o tala bau i lato ele ngalo ia lato le nei aso ma lato fatasi mai fo i le pam na tuino le tato saluto to telo i lato ne te o toa waile se sounding of apene le lava ia pa Malo foi e sunga i faya onga e mai se foi o le onga tulanga lua ta elefanga mai le tu Malo le va fonti e tu sa foi o le awa mai e le famina tu ino tato Tutoatasi le Tausaga so mai malona whangaloia o aonga uma ia o whangaloa ia so mai tua ma le aonga tulanga lua le afio anga o lona whangaloa ia
atu le aonga tulanga lua lona io e paftai atu ele amana ia foi ole maluina ole tutoatasi ole tatou malo so mai tu atu le aonga le ale Amu Academy ia tasi foi le nei aonga o to telefoi alo ko panda ole tatou tunu o se ole private school ia pen tataua ia wa ele ngata voi wa pesa tele o e kalesia ma le malo sa patinoa le faiva le pai o au ai be tai talu nei na mata mai au mai umia tu mot pela le Robert Louis o le Amu Academy le pen sila mai ia o le vai ala beach school e pa pe voi na male au male pe no tau ai mai tai na ba tau ma ta sile Samoa primary ia Samoa primary ei vai lele private school pona vai se voi o le ngata o mai kalesia o ala to i tamu fai mule ia o mai ile patinoino o ala mfana so mai tu ato le aonga lona le aonga o ia le Amu le aonga le falevao le aonga le fioanga falevao tulanga lua io e ai osina mau ato le fioanga o falevao il lato falevao volen pausia le malo saino sa silo falevao mato o le tu la vale ai tasi le tu malo le anga mai le tu le tu sai ia onga nei mai atu fangaloa le so mai male aonga tulanga lua falevao primary school no lavai no foi mafio anga lau tapo inga le nei taiao ia wa via lama foi nei aonga tulanga lua fai basui o nei afio anga il family tuina o le onos full fat sanga o le Malo Tutoatasi Samoa under the direction of Mr. Kuyai Rafiki Nelsa, 16 teachers and 372 students. Thank you, Amu Academy. So mai ai tu ato le aonga falevao ia Saint Teresa Primary School Saint Teresa ia o le aonga le kalesia katoliko aonga tulanga lua ia wa anga mai le latou savali anga yatu i luma o Malo faalolungia mo le fai o le latou tula i faaloalo Teachers and 160 students. ia pe on tataua maui o sawa o e kalesia le o ino le alo mfana o le tatou tunu ia pe stasi le o le e kalesia katoliko ia mai ia Sawano. Onga Sawano i whangaloa fo. Ia, o le waa lava lea ia ngai mai ala tō wa onga tūlanga lua. Pai sin tō tele o le waa fonti o awa mai. I le neita e au savali whaalo alo le neita usanga. Ia pe on tā ua e whai asin whaingtao a wala o le tūmalo. Maali e lava. Ia a e mawalunga lato whaalo alo le ua tam whai awa i mai pe alo whanau. I le wha ilonga ino le Malo Tutoatasi o le tātua tunu neita usanga. So atu o lo wa ngai mai ai le onga mai mea primary school. Tasi foi le onga mai se la mai mo mea nei o Savali. Tawanga Savali a mai tai. Ia e sa la mo i lava le onga nei telefo Tausaga o tona yatu famna tuina o tatou Tutoatasi. Mai mea primary school po le onga tulanga lua mai mea. Toninga na mana ia matango fia toninga na ifanau a onga tulanga lua. Lea wanga i mai lea onga le Tutoatane oi ole Margin Girls ia tasila lea vaenga o lea fafia ile vaenga i o sabali ata maitai i Tutoatane Margin Girls lea wanga i mai la lato sabali ia manatua le i tato pol kalame na pulu Leo tai au le tu i savali. Ia savali ata maitai onga ole ele o sa wanga ole faringa. Ia ole faringa.
pe ole mai tau vole le ona o fai po isina leva Tausaga o tu le Tauvanga ai pe ole na fai fa linga i Tausaga ne e mal fa mo ato ne o le ono lima Tausaga ia la tatu to fo i le Tauvanga o ile le pe ona ia Tauvanga savali ma fai Malo ai vai moso vai io colisio Samoa le sa Malo le si Tauvanga mo ai pe fa mo na nei Tausaga na se fa linga e to e la ngai fo i le fa mo le man to na ia le fo wa mai ai wa wai mai ai le motele sala fai le tuatane le wa ngai mai le lato savali le ata mai tai le fa linga ile vai sonei mai mo mai le tunu e lua ata ia lo e sisila mai ai o le amatanga o le solo le sa mata fai fa tala ia le la o pasi atu sa wano le tata o luma tonu le o le o ia tato malo wala via le la o fa mai le ato no lua le o pasi se mai ai sa vali ia pe o mata o te fano ya sa mata no te vai ne primary school e le fata no atu la to luma o to lo fi oila malo mai se tato malo fa lo mia io na lo fa il lato fa lo mal lato fa lo ya o tato malo fa lo mia Pai si to tele le savali le o mai ta watu o le aonga tulanga lua vai vase primary school tasi le aonga to tele mai ta watu ia le tai o nei pe ama le tolu se lau le au fai o le au savali le nei a le aonga tulanga lua vai vase li ma ta mai ta ia au fi ai masusunga i fai aonga o lo nga lulue i le aonga tulanga lua le nei vai vase primary school Tasi nei a onga o lo fa pe ona mawalunga la to tulanga I meo suenga ko ia ulufale a masenga valu a onga tulanga lua I Tausaga taitasi a pulu ia tulanga na mau I tau fai ko nei a onga I mai base e pe tu ato vai vase na o lo anga mai ai le si sabali tele le ale a onga tamai tai la iti a tulanga lua sangata Maria I Sabalalo St. Mary's School I Sabalalo pe on tata ua ia o le sao e kale sia I le tulanga tawa o onga I tono le tata o pe o e kale sia ia tele o le whakasa so le sau staime la sau foi a onga lo nalo le pulenga le whakasa e whapen foi le kale sia katoliko e ma le kale sia metodist Io ia tasi foi le nei a onga to tele foi inisio tinama tamai tai sa o ina I nei le onga tulanga lua le tamai tai tau posa I Sabalalo St. Mary's School I Sabalalo io lato toninga masani lava ia ma lato fa solo le ula te wila mumu le ona mai mo mai ai lo tato wa tunu io le wa nga mai mo lata foina mai atu le solo na Sangata Maria I Sabalalo ia wanga mai ai tu atu ia le onga le nei malisi mulivai tasi le onga totele tasi foi le onga waloa na tautua ia Samoa apulu ia o pena taua maui ia peo e kali o onga ia le kali sia katoliko le wa mata ona fanga solo mai ia I'm solo wa onga lai tia I'm solo la foi ta pena mai polisia kata Josepo kata foi polisia kata Maria I vai moso e pe ona tata ua yo sa wa yo e kali sia atina o onga tono le tata o tunu pe la matanga lo solo pe ona sila mai mo mai le tunu ai le o fanga solo atu I luma o le maoto lo iai le tata malo pa dormia Ta onga malisi mulivai to tele fo ialo o lo tato watu nuwa mai se o te mali wa mbabai ia sa o ina ile onga le nei felela malisi mulivai Ioe tasi nei a onga totele ia o le totele lava fo yo alo fa na we mai ai ona nga ilea ile polisi boy lea sangato Josepo ia la fua ia le na le fa nga solonga na le onga nei yo onga le kale sia katoliko o lo o failo la to sao lo tato watu nu ile a o ina o alo mafanau
le wo atu le solo vai base le solo to tele le nei I luma maota le vaenga fo yo ia tato malo fa lo ngia Sinto telo solo le ma ue ono se la ule a fai solo le aonga le vai base tato tele le aonga ono se laule solo le aonga le vai base se solo tele to tele kata siai masunga I fai aonga li matamaitai Dewo mai tuato vai base iluma malo falo longia ia le solo nei sangata Maria I vai moso I sabalalo le aonga tulanga lua tamai tai la itia tau posai sabalalo Tua tole malisi ia leo lo anga I mai ai le aonga tulanga lua male motele sala fai sa fotu la fai fa sale le anga numeratasi anga mai ai le lato wa onga tulanga lua Yo maui le tau fai mai o le motele sala fai le wa mata on fa ngaso solo mai o ia onga na Masi mai a wale fatasi mai o alo mafana Nioi le fai lo mai no le tato malo tutoatasi fai sin fai tar tau fai mai o alo mafana o me se vai mo tele sala fai e peta o le tu ai le fatasi mai fia wai nei sa ninga So mai tuatu ia AKP Primary School La toninga la numia mata pai naro e sila mai ai ele to tele se solo nei le primary school e pola unha tulanga lua lea ia atu ia so mai ai le wanga mai le solo ale a unha tulanga lua si umu ioe si umu le wanga mai la tu solo da unha tulanga lua Ai si to tele o pana la iti o lo a wai le tato solo fa alo le nei tai ao ia mai le ngalo fo yo lato so I fua le tai mile nei le ao ina avea foi matata mat tua to manatu ia I le fama na tuina o le nei tutoatasi lua ape lua se fulu maleono leono se fulu fata sanga Deva ia tu ile fua lea usuli o la waki na mula ulu ma moe ele solo le wanga mai a pulu ia o le am tanga na o le solo le mai tu tau nga vale le mai mo mai le tato no pei o le tulanga na taua maui o le to e tau fai le to e avele mafa mafata ua ia I lato motua ama lato funa ele lato sao ele tutoatasi o le tato e pe tasi le swafo lo tau pea mai se o le amtanga o le mau o pule o le talainga le anamu la ulu la watu ia mai ka watu le olo iai o pai lato savali o suli o le toino namu ia mai sa voto na fai Ladies and gentlemen, we welcome the Old Primary School. Sanganga Sanganga le ia fenga ia o fenga le wasi mai ele polisi le sa yo tona I Tausaga o tona ia ai peta ele wasi mai nei la onga le lo le polisi le o sanganga le o ia fenga le pe mai mo mai le tumu I lunga le tato screen tai nei ia wanga mai le solo to tele lea ale polisi o sanganga Ai si toa tele le solo le nei li matamaita ia onga o le polisi o sanganga.
O leo mai tau watu o watu I luma o Malo whaalolongia le solo ale a o ngā tūlanga lua le a si umu. Mo le whaatino ina o le lato tūla I whaaloalo. O lima minuta talu na pasi atu I o tā luma leo toa taunu atu I luma o le tātou Malo whaalolongia I a le maunga le ale tūlanga lua mai si umu. Ai tu atu la le tūlanga lua si umu. Ia o lo foma iai o I luma o Malo whaalolongia ia le solo le nā ale maua pule suli o na ulu lauaki ma moe le wa whaia le lato tulai whaaloalo I luma o Malo whaalolongia o so la ua lea le solo le o mai le ua anga mai I le tū lea I sifol malae le fio anga o so la ua le fai tu le auto ia le tu le sa ia pe o le no fa no no so la o le mai ia so la o pe o le o ele o le ngala mo tai ton la pe o le wa bel fata wa li pon fai ku le no ia le wa sa la to solo e wa wa mai le solo fa alo fa na tuina Tutoatasi o nature sanga le ono su fata sanga o la to fu ala ba pe su wa le ka mo e lo pe se la un plango su ale fio angal ne so la ua alo fa tai a fio angale lango le fa moi o tato Malo male atunu ya le mama mai o le no so la ua na wo atu luma o Malo whaalolongia le solo le kolisi o sanganga peo na mai tau mai tātou whaasalunga tu sa o le nei I vaenga o le tai au manaya o Iuni ia mawhanau o watumore tana vai onu se tumai whātou sama ia o le tātou Malo Tutoatasi e mata watu le solo le wanga mai o le CFCI Bible Institute South Pacific Lona la le sa bonei ia wa telefo ia polisi fa ia o me se po ila tonio wa ma tuspaia ali sa si leo vai o telefo tono tato o polisi o polisi ma o ngolo o tuspaia ia atono sa ta o le molatina ina fo o le tala ingo le tala ia me se si le fio o tuspaia le o fa vai il tato o se atono kersiano ali lava ia I tu atu le mai tau watu o le solo na le au tuspa ia na ia lo oanga mai ai le ofisa o le High Commission New Zealand I Samoa le New Zealand High Commission pe fo le me wa pe o le ufa nga tia fo ia ofisa io Malo fa fo le ufa fo la to solo sa ele masani ona ise solo le ai pe on ta wa le tato so tanga le New Zealand la to le na fam tu mai le tato Malo Tutoatasi le a fe selau amata mai le patal no le a fe selau on sfulo on tasi se io lo Tutoatasi le ono lua a fe selau ono lua ya o le fionga na le pa mia le sunga laude ma to ma le tu la ie fahali faloalo ia ma le tali mai fo tali fia mai I le tau fai atu fala tonga o alo fanau o lo awa I solo fahali la to faloalo ia ma le awa I le tato fai longa ino le tato Malo Tutoatasi nei fo Tausaga e wa pasi mai malumo Malo whaalolongia le solo a le afio anga o so la ua ia le wanga mai le solo le ale ofisa o le High Commission New Zealand I Samoa la to yo lo nga lu ai ali mtamai tai ia o te leo tato so tanga ma New Zealand mo me se tato tato sang so le permita ma le visa o le fia malanga New Zealand pa isa maliu ia fala velave ia tar si o fa fengo fil nei vai tai io ele wo mai wanga mai le solo le al fala pop tonga Malo si ale fa putunga tupe mo le lumana I manuia no pe fa la lo tai tai inga le fionga tai tai officilio pulenga le Malu Celestina Meni Reti
Io e ali macam ita io le fala putonga o lo nga lulu le tau tua ina o lo tato watu no ya mai se le mai o tato pasene fo ie o lo fai ma pisa ele au fai nga luenga tato malo male au fai sa fala no ise pasene o tutoatasi le solo tele na le o mai lumo malo falungia komiti tinam tama ita io tula ele utula mai fala le ya talo fai tinam tu le lo fai mai lava ya malo le tapati malo foi fa malo simai utula komiti tinam utula fa malo no te va tu le wanga tu le solo le fenga luenga le hai komisi New Zealand le wa suma la lo le hai komisi na mai tai lo na inga Samoa o le hai komisi no New Zealand sile ya o yo sta mai tai e folo na pito Samoa ya lo avem komisi no hai komisi le malo o New Zealand tono il tato solo il fala poptonga nupi fa ia le fionga tamai tai pule ia le Malo Celestina ia malo la ufainga luenga o lo tau tuaina o tato tunu ia ile foi fala poptonga ai mai se au o sui fai saufanga yo fai sto tele solo le fala poptonga nupi fa le o lo ai mai o mai la tu solo We welcome our most famous organization in Samoa, the National Holiday Fund. Thank you very much for your patience. Solo le Samoa Adventist School io le onga voi le kalesia Aso Fitual to e fio mai la lobaya Oyo le wo pasi atu le kolisia mato tu malo kolisia no ama ia wa leo le tu le fa solo toi solo em sala uma ia apa tanu iluma o tatu malo pa lo ia yo to mai mole io le tu kolisia no ama ia kolisia no ama la to iluma le screen ia le kolisia mai kolisia le aso le kalisia fit li matama tai ia mai voi sto tele solo nei ale kolisi le ale kalesia sofitul to e fio mai la lobaya nei ele tapati mai o fanau le nei tai au il tato solo fa alo sabali ia lewa so atwai tu ole solo le al polisi ale kalesia sofitu ila lobaya ia le lato paenga foi le Boys Brigade ia so mai ai male Seventh Day Adventist se le fala por toma le kalesia speed ia alo talabou io lima mai ta so mai tua male au talabou o le solo la vale le kalesia sofitu le la bolo fanga solo mai lau mai mo mai io so mai tua mo tupulanga talabou ale kalesia sofitu le lo fanga solo mai piara la tu solo areas to help support our country. Le tai mai le mai tau atua pulu le fale ia le tui tai le tai mai lava solo
ya wale mwenyewe ya Tulumu Samoa ya ulaya tupata bo pakitani le la mai mo mai le tunu ia le na mata u mo mo ia pala por tonga le kalesia aso fitu ila lovai ia le la o le tata wata le pena mai mo mai lu matonu le o le maoto lo ia tatu malo fa lo mia le fionga le malo le malo ia fa pe foi ia tatu malo fa lo mia ia o io lo fa fa lo fa la tonga uma nei o solo ese o io lo avella tu fa lo ia ai le tu le malai ia fa nei io lo fa solo pele solo umil nei fa la tonga nei ale e kale sia so fitu mai la mai Vai si tele lo solo le nei ale kale sia so fitu ese uma fala po tonga le lo tu fa tasi la tu solo ia le solo le ale avaenga o tupulanga talabo io vai si tele le o luma o malo fa lo ia e luma mota ia mo le fati lo ina foi o lato fa lo lato tu lai fa lo nei tai au ia lo fanga solo mai pea ia le solo le tele le nei ale kalesia asofitu o le toe fio mai io e fai si to tele e si dia ma le ondo se lau ia le fa il solo le nei na ona polisi sa mo tasi nei polisi mo le ba vai na tama le fa solo tele le mau ia le te tau au tilo te le tu o malai i le tu le sami o le malai te fa nei le afar son ele tai mai io ele mingoi mai le to tele mai so mtanga wenga fa la tonga foi ia ma disi o fa la tonga tato tunu alo le lo fanga solo per solo tele le nei ale kalesia sofitu ele I pasi uma mai solo nei mai luma o malo fa lo ngia le wanga tu atu le solo ale policio Samoa tasi nei solo tele o lo ia o policio Samoa tasi foi o polici ia ilonga foi lo na sao ia ia o ina walo mafana o tato watunu la wa mata ona o mai policio Samoa mau e pena tau rau papito ia la o policia no wa mai ia telefoni so tomali ni ma io samato ya telefoni sa o nei policia le tau ino le tau ya o le no fa o ino pe to tele tato watunu io sa ma ya no fa na ya pe ona malele le malu na malu o la tone ta o ile sol nei o le rumana ile o le tato le rumana ile o tato watunu ma tato malo Io Samoa ia no fa no sisina mai I falling to la boat ia ma lanu right now lanu police Samoa tem sa wai ile samsama ina pe ona ia ile ma sa ngel police Samoa ia le wanga mai tua mana tua io silsila tua pulu inisi o ia inisi o tamali sa auto a onga fatasi na mai tau ia a le wa ia to le vaenga le tama matei tua ia le scopa le o lo mulimuli atu tu o solo al colisio Samoa le mai tau atu le fionga tamai tai fai pule ya tima le ota tima le vai ia tasi le tam tua io lo ben fai pule io nam la uru le ota sami ia sami le ota ia inizio totelo tamali ma
Tuang taus wa yo tama tuai tama mateni tuai o polis ma ruenga se lo tau tuai le tato wa tunu to le malo business ba be foi le kalesia foi le tai fono le kalesia le wene fa casa o tama tuai foi o polis ia na ua pamai atu ia le sorona tama mateni tuai o polisi anga iatu iluma o tato malo fa alolungia Thank you very much, Samoa College and All Pupils Association. And following Samoa College All Pupils, we welcome Wesley College. Ladies and gentlemen, Wesley College. Le kolisi Wesley le kalesi metisi apulu lewa taunu watu so watu matama mtene tuan solo tama mtene tuayole kolisi Samoa le skopa totele ya suyo le skopa te loele o fayona awai mai awai faisi totele le sosilia tama mtene tuayole kolisi Samoa. Thank you for the beautiful smiles, students. Ia nau so mai tua tamam teni tua ia le kolisia Wesley ale kalesia me tutisi io e tasi foli nei kolisi o totele alo ia tamari o le tunusa fa failele ina lo lato soifua o ina ia sa o ina ai tono kolisi nei Wesley le ula o pasi atu ia le aonga le asio Spalauni George Brown stasio e kali o aonga le kali sia metis ia o kolisi le i fale ula stasio e atina e o kolisi le maui ia wa e polato wa aonga le o matata SS le tau o le puna oa ia o stasio le o matata ta ua wa mo ke tele tato o le palama o le fai le tisi o le kamuta o le o tomai o lo mo via e tau ser soi for tato o ia so uma ma so mo tato soi for ni la ia ile a onga le kalesia le tisi le puna o le tono le polisi le wesiana le ulo Pai foi si tele lo solo le a polisi o Wesley tele le polisi le o lo anga i se mai maluma o malo fa lo lungia de la to solo fa sabali ile nei tai au ia o lo to apea nei tai au la wa mata na ba ia to ia wa pai si va ve le panga solo nga mai o tato solo lo to toi na lo le fale ia manatu o ino fa pe o la tati nga ina de solo mai le la ai be tai le o ilunga le la le o puntia ia o ia a tai le lo pone li o ma lu o le tai au ai ma na ia tele nei tai au panga solo nga sta ninga lo ye nei e mai se solo un io lo fa nga solo nei ya tasi lawa tele o ta wilaya tata sese ya so swali ko ya tina la tiro atina yo ainga yo ko na lueta ya halo mafanao alopa tai tata se yoro so mai tua tole a onga Wesley beona ia la mo puna o beona e sa no ia tele matata ro o ina i foi alo mafana o tato o tuno e wa solato mana i manuia Under the direction of our principal, Mr. tua to le solo tele le nei le la mo puna o le kalesia me tutisia le wanga mai ai ia le solo ale polisi o Tutoatasi Christian College ia wa vai foi si umio le nei foi polisi tato tunu mai to telefoi ia tamali o tato tunu alo mafana usa auta winai ele polisi le nei Lua se la wivas fuluono le au fai o fana o lo au ina le polisi Tutoatasi
Tutoatasi Christian College ia ile a onga le nei o e pai foi sto tele ia mai to tele foi la to ia wa mo nga luenga ma manuia foi le tau nunga ia sa o ina polisi nei fa tua ne ona mai mo mai ai ta to wa tunu Paulia Leono Supuna Fa Tausaga o Malo Tutoatasi. Na ua mai ana whaia lato whaaloalo, tātou malo whaaloalungia, whaatuatua kolisi, ia mawanga e se mai le lato solo. Kataro mai a kata malo kaptaile. Tuma yere te makai ki aua. Ia nā ua mai a mai le isi vaenga, wa pina ana whaia le whaaloalo le isi vaenga o le a onga lava le solo tele nei a le kolisi o whaatuatua. E lo tātou watunu. Ole kolisi le vai tele maui. Ole kolisi le whaatuatua e whaamautu i vai tele. Ai ai poile lato wa onga poile atulanga lua i vai lea. Eila i ultam titi le primary i vai lea. Ia ona vai le kolisi le ole whaatuatua i vai tele. And in our college we have 39 teachers and 534 students. Ladies and gentlemen, how about another round of applause for the beautiful students of Lifelong College. Ia le o so mai tua pulu ma le kolisi vai maunga. Le kolisi le mai maunga ia la to tongi masani. Se sasi fo yo aonga wale vai le tato watunu. Lima se lau montupu le au fai, lima se lau tolfa. Tasi le aonga tau tele mau. Le au fai o le aonga nei. Ai mai pele solo a pe nei mai mo mai ia ale kolisi o vai maunga. All Saints Anglican School. Tua tua le onga vai maunga e wanga i mai ai le All Saints Anglican School Iluma o tātou Malo whaanolangia. Thank you, Principal Rachel Solomona, and your team at school today. All Saints Anglican School po le aonga le ale Anglicana Ekalesia Anglicana Samoa. Tasi foi le aonga ia le fua fiorolo lavana ialo mafana wal tātou tunu wanga ia tui ai. Patua ave ia la tu fana we o inai ile aonga le nei ale Ekalesia Anglicana e Samoa. So atu tua le aonga Anglicana le wa anga mai ai le Robert Louis Stevenson College ia por kolisi Robert Louis. Yes, tasi lo anga Tutoatasi pe anta wan le la maui le Robert Louis Stevenson pe o ile anga le o te na o mai i alom whana ua tangata se mai i atunu e se le olo a papai no whainga ruenga i tono tātou tunu e peo hai komisi o la tolo whainga ruenga i whana o tonga voi e papa o malo o tono samu e la o lato alom whana ule a o le aunga le ale Robert Louis Stevenson kasi le o aunga lo to te rei lato e la pensi si lato i e pe e se umai e tu maanga i lato nei e pe o lo ta peo le tamai tai tonga le lo fai mele bala Ali la mai lo na ia
tanga no male atu no sa wa no no la to se ia mai atu no se solo o ina tono le polisi le Robert Louis Stevenson me wo si atu tai fale la uniu I ta fa ngata ia ai o le ala wanga mai tua atu o le polisi o Robert Louis ia le onga tulanga lua nei a mota a onga tulanga lua mota ia o suia la lato toninga mana ia la lato toninga le nai pe ona mai mo mai ia vai foi sto tele o le onga lea ata si ai masunga ia li mata mai tai fai a onga ia le ua iluma o tato malo fa alologia la lato savali fa alo nei tai au tua tole onga mota o anga mai ele savali a Safata College por polisi o Safata 24 teachers and 80 students. What a beautiful sight to behold, a beautiful Balu sepuluh le aufai o ila tau ali mata mai te roa o ina polisi nei o Safata ia anga mai e tuato Safata ia teine o papa le aonga le kolisi o papauta na o tamaitai ale kalesia fa poptonga kersiano Samoa e papauta le aonga foi wa ilonga foi lona saoi tamaitai inam tamaitai o tato watunu sawa o inai ele telefoi o matata o patino inai solo na polisi o papauta le kalesia e pakasa so le voi maui o le aonga nei bea na whawaina le kalesia Papatonga yes Cristiano Isamo esa ao ina hoilele male fa mo o ia o ina ia fatuo wa o ta fai mai madua awale ngadwenga le tua ya peita o tele voi swing or soi form yo wa ese me su ia fatuo wa o kai mai ia Baca mantu oi maui aso ia. E o astona i saule faiva o le aonga voile. E mai fa ngota I molino. E saua la to sol fa o miumi fa la to faiva ia to fo. Pe tão faiva le. e el polisi le o Polisi le porta. Pe tão faiva le fa tu mawal soi fo nga fa Samoa. Fa to anga yo mai fa ngota ia tau se soi fo. E pe o le ta wol na polisi le a pe ta. E nei vai vai tau swing o soi fo nga wa ia. Ya to no soi fo tu la nga. A pe sta si le polisi vo ia le fa casa. Polisi tele vo le no mo fo I Malo. polisi le moenga fo college ia sa o ai el fonga le aso o se polisi matua fo se taso polisi matua I tono tato tunu Roma fo vai sto telefone o solo le o tau no e numa maota e afio anga fo tato malo fa no ia telefone la Tausaga vile nei polisi tamali o tato watunu tawa wina ile polisi le nei o le ulu moenga fou with 9 teachers and 107 students. Thank you for your participation today and helping us to celebrate 64 years of independence. Fa solo pelle solo umil nei al colissi lo muenga. Tasio colissi le aonga le fa casa. Ya lo mai ta watu le tule I tai yo lo sawe per solo isi voi colissi. Wa onga le fa casa pe le colissi maru fo.
o whanau lo ao ina le kolisi o Malo fau. Lea lai mai tau watu ia le wanga mai ei luma o tātou Malo whalolongia le kolisi o i Tutoatasi College mai le motele sa la whai lea ua pasi ese mai le lātou solo whaloalo mai luma o tātou Malo whalolongia. Has attended today to help us celebrate 64 years of independence. Mai mo mai na le tātou tunu le tūtau ngā bale le mate ia I mamau. Ia o le vaenga na le sono leo lo poroka. A leo toi fo ia tui lumo tātou Malo whalongia. Ia o le aonga na le amo sā o sā babau. Stasi leo aonga tā ua mau. No I o lo pata ua le o ino le ngana Samoa. Ia, le universite o le amo sā. O le universite le sa vaina ma le tasi poi o tamali I longa o le tātou. Le vanga tau o onga, le tumatai profesa. Ia iono Dr. Panafi o whailangi e polo. Ia peitai olo nalo tamaitai o Leota Donna Iuni. Ia o ia nalo whawawina le aonga le ale amo sā o sā babau. Ia ona so mai lea ma isi o aonga le kāresia whaportonga ke Visiano Samoa. Ia lato polisi ese nei. Polisi o Malo kopa pesa whawaina le Tausaga e. Aka I se lau lima suma lua. Maui ua leva po polisi nei. Ua leva, tasi neo polisi ua leva I tātou tunu, te le fo ino na sao. Ma e fitu se lau tolu sifuru lua le au whai o whanau I olo o awa o ina ai. Ia I te tonu le polisi nei o Malo a foa le kālesia e whakasā. Ia ua le lui tauna mo so se Malo a mau. Le ale lumanai o alo mo whanau nei. Uranga o aonga o lalatu lumanai. Ia. Pei o lui tauna I tomu sisila mau ia. Ia pe ia mata dia o onga ia o onga ia tau na lei foi la to lumanai ia mata leni o ia la to fa nga ina wale tau to ina o tatu polisi tele nei le polisi o Malo fo le kālesia fa tonga ke Visiano Samoa Nero vai ina I Tausaga. Matu le 11, le level 11, le ua level 10. Panga solo mai piel solo tele nei al polisi Malo fo. Ia mai wa ese fo nei taipi wa tele suinga wa ai a pului. I polisi wa e mai sera mai fai ungo suenga hoi e a onga mawalua suenga ulu fale atoe le university. Ia ufai foi sina si tia ulu tūlanga o polisi nei I fai ungo suenga nei pe a mai tau atu iai. Panga solo mai pe I level 9 leo o atu iai. Solo tele nei al polisi a Malo fau. Aí o atue, tomate pule, pali, atu pale lasi. Ya ngui atuai. Tama matine tuai o Malo fu. Ma nei tonino. Talo luma ia balauia, talo luma. O leo e savane o fu na prato sana, o le Tutoatasi. No papel. Escuche, estamos matine tuai. Ia leu whai umai le solo al kolisi o Malo fo le kālesia e whakasā. Ia o lo whaawau mai tua atu. Ia le solo pe ia o tama matene tuai ia. O le kolisi o Malo fo.
Ia, nena, au tua atu ia le ua fau mai ai le solo a le kolisi o Sangata Maria sia mato wa onga le a pulu. Malo. Oi. Poi si to tele voi la toa pe se voi ole fionga te mai tai sui pane mia. Ia sa ta wina foi le a onga le nei. A onga tau posan, kolisi Sangata Maria i vai moso. Ole ta tal no le sao e kalesia, le tato o tunu le ati nai vale. Ia pe le sao mo moale e kalesia le o ino le fanau. A matu alo ia o le lato sao e tautu ina le tato o tunu inga ruenga mam tata ese. Le o se mai stasio kolisia le kalesia katoliko. Ia lango le tau waonga lea, da weta o poi o tele nisio. O la tolo a vem tai tai un tato o sui parmia. Da fionga ia mulipolo. Ia pe o la onga lea i fa tasi manisio tai tai ronga le tato o tunu. Ele ngato le tai ingo le malo ia o pisinisi ma tata ese lo tuai. Ila Tausaga o ina le kolisi le Sangata Maria i vai moso. Ia lima se lau se fuluiva le au fai o tamai tai o lo o au tawina i le kolisi nei Sangata Maria i vai moso tua atu ia Thank you, Samoa. Thank you for St. Mary's Old Girls Association for supporting not only our Independence Day, but so many activities that our St. Mary's colleges does. So please be helped. We ask you to continue your help. Yo vai si to ole. Savali le. Yo coloca mai tanto solo le al colisi. Leo lo fa solo bene solo tele nel colisio a mele Pafo ia silsila mai toina le ro le sesi me ole le fam na twino le so le savali il solo le savali solo le wali sesi me to tele la to mai fafo mai ta wat tu lo a wai solo tele a mele tu ai lo a fiom papa au ia tu lu mau ia le o lo anga i mai le tato savali fa lo le tai au ta watu peto e fa 5 minuti le to tale iva maui ma te vatu e tale iva lo fa solo per solo ia e le tai mai lai o te menatu a puru e peia e falling mai o le o tau tuai tato solo nei poloka lu mai i le baenga le lo i malo fa lo ngia li fa tino ina o la to tu la i fa lo We extend our heartfelt appreciation to those members of our old association who traveled near and far to be with us today to celebrate
Paga solo mai pea le solo le nei, solo tele le nei ale kolisio a vele, so mai e tua ia ma solo tama matene tuai ia ai mai tawina ia o lo vai vai ina foi I vaenga ese ai mai sei la tou a vele tuai ia o lo o afifio ma papa au New Zealand Australia ia ma America mai se tunu ia le o lo o papea na sa mali ia ile solo fa alo le tai au nei ale kolisio a vele ia wale fa amna tuina o le tatu Tutoatasi o le nei Tausaga ia wa pasi ese mai le tele solo mai luma o tatu Malo fa alo lungia solo le nei a vele tuai ia mal kolisio a vele ia na wa po watu le solo lea ale kolisi a Don Bosco kolisi mtata ese le kalesia katoliko ia wailonga foilo na sao tu pulanga ale tato watu no a wa inai ia mawai mai ya wa saidia o selumana ai masenga luenga This is where we have our TV programs, technical programs to help our students. Mai mai bea I luma o le tato Malo fa lo ngiele solo tele le nei a vele ia awa fowa toi tua ia le solo a Don Bosco le polisi mtata ese ale kalesia katoliko ia la foa Ela te atua vele a maui. Au le kolisi le Don Bosco, matata se le mai. Ela fua fa be foi ma sale longo I sabai. Tasi ne kolisi. Manto voi maui o pe kolisi le sa fa vai na le. Fionga I le aki ko pole o ye ne. O ia sa fa vai na kolisi le. Ai o le tau pe o ila to nei sa pe tu langa voi le fa le maua mano wa wila wa wina ali lava io non fa tu wa ile le o le tata se pe ta maua e o ke le la to le mo mi o la to mai tata se lo mo mi ia tata o la fa so le tau fai e le ngato ile o aria ele tele o tale le gato le sipa ia ai o le polisi le sa lo ina le ba o le lo por se ngabao le faltas ia tasi de polisi sa la to alo ina se ngabao ma manuia fa anta mo fainga ila lo le taita inga te mai ta ia vai mesenu si ta matao e vole le pesa vai fa pe le tulanga le o ina fa uno ko nei ai peita e se ale to mai ma le tale ni lo ia la to voi le esa mai to ina le tele fa ki fianga ile fo esa si vai le Don Bosco le ngata la si va le yo le alo le lo ino le Tausaga lo se ngabao tu lao le Don Bosco le wanga mai ai le polisi sa neli Chanel College io se tasio polisi le kalesia katoliko foi momoa ia maua te le foi le sao le nei polisi te le walo matama whanau tamali o tato watunu sa o tawina ai ali matamaita io le polisi le kalesia katoliko I sa nele stasi ne kolisi na le time na motosia I fo
ono le tulanga o le lava o whaiaonga ia ma le tulanga tau tope ai pitai ia o lea na to e whawa wina ia lea laolo tulai mai le tulanga lolo ia nei ali ima tamai tai tama mateine o le kolisi lea o le sanele tape voi e wala tau whalapol tonga o ali ima tamai tai tuai o le aonga Lie. lolo mai tau watu ia Panga solo mai pea le solo nei ale colisio Sanele Chanel College ia di mo pe la bona ta ua foi a pulu ia le tulanga na yaile colisio nei beta ia o le lava o toe la langa mai ma faula le colisio Sanele ia le foi a o to tele alo ma fa na o tata watu no ia o lo auto ma o tawinai ile colisio nei o Sanele moa tu ato il colisio Sanele le auto la povola e Calesia Nazareta leaders, resilient families, and lasting opportunities across Samoa. The partnership builds on trust, friendship, and shared success. Australia. Ia le mai watu ia le wanga mai ia le solo ale ofisa o le High Commission Australia ia o tala feunga lava male o atu i mama o ta ia o loo a fio mai le a fionga le kobana le Malo Australia pe o stasio Malo fa alongia o le tato a Tutoatasi o le Tausaga Io High Commission lo taita ia mel solo ale suka ia Will Robinson ia stasi ne paanga taua Samoa il tulanga le atina el tamao ainga ia tele vola to so swani lo ia taua maui o le mauto fono fa be fo ima ofisa io la talaina nei te afa ia tale iva pe mai ale solo fa ralo nei ia ona se atula le mo le sauninga le pe on fatasi mail como na silio al Malo o Australia le lo tato fatasi ia ona so mai la le ma tina mai tafa ngata komiti tina mai tafa ngata na wa tu atu ia o lo wa so mai mantanga luenga o tupe ilalo taita inga le fionga lo ofisile o pulenga le saule titi ma eva pisem va ai tanga luenga ia ole tu ole pa moenga lea ia o lo tato Malo ma le tunu ia o tato seleni tanga luenga le tupe ia Matoria voi le so lua lente nei na fata o tolta lo tupe mo lo il bota ia lo Malo lo ne mo vai so lua tu na tulta to lo tupe mo le la video mina il comité tupe ia lua vai so la so nei ia on tota wa fia le lo mo fono ia la video mina mo no ina le lo tupe wa ia lo fa mo il tato atina mo nei Tausaga watu ia le wanga mai ale savali ale pala botonga al Malo le UTOS the Unit Trust of Samoa e tasi foi lea ala botonga taua ilo tato watunu mo tupe te ufa fainga venga pulu ia o ia lo tele na te ufa fainga venga foi tupe ale ya no taita inga lai ulu Aisha Berlina Rimoni solo nale para botonga voglio le a onga fa just pa ia voglio le riba the Bible Training Center le riba e lato solo la wa ayat to televoltato atu no wa wina ma mo la to tu spas me se volto mai tu spa ia mai a wina le a mal ne le Rima Bible College
Ia polisi le nei sangato Yosef. Ia mal polisi le nei sa o ina ia fionga ile tai le malo le fionga ile li pani mia. Ia paya la tu la ifa malo. Lumo tato malo malo lungia. Ladies and gentlemen, we welcome St. Joseph College. They are very popular in sports. We love rugby here in Samoa. And this is the alma mater of Honorable Prime Minister of Samoa. Ladies and gentlemen, give it up for St. Joseph College. Thank you, Captain. We do also have cabinet ministers who were indicated in St. Lo e mai mo mai pea mai tau mai. Savalitele le na ale polisi sangato Joseph St. Joseph's College ale kalesia katoliko ia totele ia tamali o tato o tunu mai se foi sui o le malo tai o malo masui o kabineta ia sa o tawina polisi ne sangato Joseph telelo na sao ile Pafaileleina o le tomai ia o ano mawhanau o tato o tunu. Polisi o Sangato Yosefo i Alfua. Ia tuato o savali linei a Sangato Yosefo ia o anga i mai ai ia le tama matene tuai ia tama tuai o le Sangato Yosefo ia po tama tuai le malisi. Solo tele na ulo anga mai tuatu o polisi o Sangato Yosefo. Tonga tamatuai o le Sangato Yosefo pe on sisila mai ai kai la tau o li foi ma tamari ma fai la unga sa o ina i le nei kolisi ia i matata ese le ngata o pisinisi o tautua i ngarwana ese le malo mai se ai le matata o ta longa ese lau loai le ngata o sa monei ia ai o le la lolangi pe ona ia il ta longa o le la kapi solo umil nei ale Sangato Yosefo ali i matam tuai pa pe fo i ma tama o nga lo fa nga solo pea au fa wa wina pea la ga ya tu le tau fa i uma o le solo tele nei o lo fa solo mai pea ai pe to le wa te la fa le valu o le fa mo o le tau le iva ia le isi sauning o le aso nei ia ne va ia tu ia le tai mai lava ia le solo le tele solo a onga ba tanga luenga pala potonga ia o lo au mai ni tai au tu ato St. Joseph ia wa anga mai ai le polisi o pesenga Church College of Bezenga le kalesia Yesu Keriso le au ia wa soinga tai o le kalesia mamona ia tasi foi nei kolisi wa ilonga foi le tato wa tunu fai sileva to telefoi la to sa wa winai pile kolisi pesenga la to tongi masani e pei ona mai mo mai ai with 782 students and 50 teachers under the direction of Principal Yonga Sefuiva Malaya Lawalo with
TV programs, we welcome Polisi ole fifi na anga atu ole polisi o pesenga la lo tainga la fionga fuiva la wano tamai tai pule a onga ia olonga fa male polisi nei ole fifi stasi foi polisi to tele tato atu no alo mafanau ia lo wa o inai fitu selau silia male fitu selau le afaio tamai tia onga ali tamai tai lo wa o ina polisi nei ole fifi i malifa e fionga tamai tai pule ia male Malo le pesenga o fai aonga na o lo anga atu ole polisi nei ole fifi stasi foi o polisi o lo ilunga foi bia nei o talonga mai se la kapi ia ma talonga a feleti nei foi o polisi o Salato Yosefo And next, here comes the guardian of Samoa's economic stability, the Central Bank of Samoa. Under Fionga Maya Solina Ainuku Enari, they help safeguard confidence in our financial future, protecting our stability, supporting our growth. Faftaita Lava Central Bank of Samoa. Le fale tupe tu tono Samoa, taitaia le Fionga Kovana, Mayava, Catalina, Tono Fietele. Yeah, ole fale tupe tu tono Samoa po le Central Bank ilalo taitainga le Fionga ile Kovana ya Mayava Atelina ya Bolato solo fa anualo ile nei tayao ya Ele wase mai mtanga luenga Malo ia wainga lo solo. Ia wa matana nga solo mai ia mtanga luenga tatu Malo fala putonga tu maoti al Malo pe ona ia fale tupe tu tono Samoa. Ia wa ngai baina la tu solo. Fionga tamai tai ko bana male au fainga luenga le fale tupe tu tono. Ia so mai bal mtanga luenga o fala putonga tatu Malo. Ilalo taitainga le Fionga ya toala elita toala baitai ofisili o pulenga ya ya wanga mai tuatu ia le fala putonga ale fale tupe wati na el Samoa Development Bank of Samoa DBS ilalo taitainga wa autau Raye Silipa male au fainga luenga ya awai mai le nei tayao e wale fa mena tuina ole tato Tutoatasi lona onos fu Tausaga ana yele lato la ele mai tau mai le lato tuninga le pale tupe ole atina e Samoa tu nai mai ta watu anga e mai ele fala putonga le sifa Ia sifa ia sifa le compagnie foi mai fa le stala in Samoni it fai sin cielo il tupe al tato lo ma vai le sifa ma to le voi le tu la fono lento e avesse tato ma le lisi voi le lisi ululi le sa tau lisi ululi ia le wa vese tato ma lisi na la mata to ia la ole fa malmalunga le malvainga le ole sifa tele bon la top so sonia mese ole lango ita long le sala to lango voi si singa o me mafale ka mai atu nei le masina lente nei ia o sao na pule fatonu ia le o avanole la to finga foi le regulator time nei ia ona wa
Mai foi le sa vea ma le fionga yangisa. Ya, stasi lo fala pro tonga ta ua ta no. Maui o fale nalo taita inga sautia mai pasa fune pe ai titi mai a tio. Fa yes fe lo tupe lo vato lo. El tupe lo fa tau ye il malo lo tal tupe so soane ile. Ni tato tunu foi mo mia no nga tupe mo le fausi o mauta malawa. La lo Samoa Housing Corporation. Ya, ona so mai le male. Tanga luengo ta longa male fia tangata le sports. Tanga luengo faula le batel. E olo tai tua sempre rive e pati. Oficilio Pulenga. No lo mol mai tua le. Talenga ya lua tua pole. Nga foi a pater. Semi e pati lo fa un tanga luengo le. We appreciate all the programs and assistance that you have provided to our country in Samoa. Malo, Tausaga, Tutoatasi. Thank you, Peace Corps Samoa. You guys are the best. Thank you for all of the volunteers that we have in the schools to help promote literacy and numeracy. Stasi lo e kalisia le o pasia tu maui. Stasi fala o e kalisia fau tono le tatu tunu le matulimanu o Yesu le matulimanu le lo fa mo tu yo ile. Sa te pola ile tua ima malai vale le fale olo. Led by Iuni, guiding the responsible use and management of Samoa land. Ile akala uye fari bale o si ba isi akala. Dawa pasi ministry of Misala Deo ya bebe foile Fionga le Patonsili Olunia te vetero ya male mamano tanga luenga. Ya tatu mana sesno pulo pama po tatu tarua ya bisu tarua cekna la langi lo ripik. Le officiale o America tono tatu. Le ono taita ia mai fa rulunga foi la to. Officiale Samoa. Ya so to ile mstasi fala pro tonga nga foi tatu dun Peace Corps. Tero la to o nem fa ya onga ya telefon tata lo so soni. So soni tatu watu. So soni tatu watu. Tanga luenga vele ele mpanga fanua Ministry of Land and Survey. Lalo taita inga le fionga ya ulungia pe telo ka vesi. Tanga luenga le wa patino lava yai ya le ainga ele ma fanua tatu watu. Ya wale wasu tu la fanua mo. Eu fanua uma sai lá no bairro do Salasi, este Tausi, mas se sai lá no foi lá e isso tanto. Ele vai lá no mal, mas tanga luenga faule ole mis, ole tanga ele. Mas aí foi já só ia, já leu tu fatu lá mai. Essa mela foi hoje meio farinha. Ia lele wa anga ese baile para putonga le au sisi wa me mafa Samoa weightlifting. Ia tasi le para putonga le fatua mai atu talonga na tu ma ti e foi tu ma walunga lu tato wa tulu la tau fainga alo mafanau. Ia ole sisi wa me mafa tato wa tulu. Thank you to all the sporting bodies who have helped us develop sports in our country. Thank you to our boxing. Ia lea mai ta watu ia o wafanga solo mai ia ta longa ese e tutono tato watuno lea wai luma o malo fa alolongia tau noa tuaile maenga o solo ta longa ne ia le la kapiliki alu tato watuno
le ta alonga sui fe finoi ia o lo wanga mai la tu solo a pulu ne ta yao. O le tata o kawilo aku bele kupulu mai o no ia ese mele tu el ka ko be poek. Di fa lo mana ia la fa ilumo malo fa ro ni. La tu la I fa lo al. Ese mele a me poek ka ko. Kirikiti le tu pa ta mai tai. Kasi le talong wala bumata to mawi o kirkit e le talong le le kirkit le fa pertani le e la le tamisanga le lo sone le al waita to tawanga luma kirkit mota mai ta ia kirkit le tu pa ta mai tai ma tango fia tele tene le ia mai tanunga manono le sa faila to fa lo apolo Pale o kirikiti le fa sa molta busanga le lo manga solo tutoatasi. Tasi fo yo awi longa ile tanonga nei tele tausanga na champagne fo te wila. Ya wa lo to e tutoatasi ne lo to e langa ile kirikiti na fa sa mo. Ia. O le ngato tomata ia fa be fo ma le tu pa ole. Ia le la wai tuatu o le au kirikiti ne te mai tai. Ia le a foi le official fono. Official fono au fai tu la fono. Le wa ngai mai mau malo fa alolongia. E fono au Welcome, Samoa. Ia, nawa mai ta watu wa ngai maile samali ale office on commission. Tanga te whainga luenga al Malo Public Service Commission. Ia tua atu o le tanga luenga o ngā luenga o le whalaputonga o le Public Service Commission PSC o le arta ia ngā luenga al tātou Malo ia loa ngai mai el tanga luenga o sota inga mwhamtalanga teknolosi I lalo o le taitainga le aso I loa I whalupolu Brownie ai o lupotea ia pe o na silasila mai mo mai lo tātou watunu ia I le taitainga fo ia le fionga le minista ia ngaseata tanubasa vale li o peto yo e le tanga luenga le o so inga tua atu I le sekta lava lea ia po le vaenga maoti ia o loa ngai mai ai ia le Samoa Post ia po le fale meli ia Samoa lalo le taitainga a le fionga ia tabui. Thank you, Samoa, in office for all of your hard work. So mai ai ma le Gambling Control Authority ulenga fa foina talonga ese tau tupi Telefon sao fala tonga le maui me se o tupe o so swani I talonga ele ngato talonga ye mai ngo yo charity of so fala so swani tu ina tu mo fala tonga mo biel so swani tupe la ye mo mai le tulanga le o petitinga o le audit office la to yo lo ngafa male tulanga fo le so ino tusi le tato Malo le Samoa audit mai ta watu lo savali mai le fionga le ngaftasi a foi mono sa fa uru el mtanga lenga le moto sa tele ia le wanga mai wa iluma tonu o Malo fa alolungia ia le University o Samoa la tu solo na ia ila lo taitainga le tapa awia tui fuisa
University ia lo mafanau fa faileleina to mai ese ia moalo mafanau o tatou tonu wa wale tautuaina o Samoa ia malona malo leo lo fanga solo la tutulai faloalo ia maua anga ese mai ia ma luma o tatou malo falolongia Samoa, Maui. Yeah. Ole, vaingale le maritime. Le aonga foi le di nei mulinu. Vai si toteli. Ia tāua i o le vaenga lea mese i o le tele awa noi fafo. Io e. Whaingaru ngai la tōne i wa. E hoi le meli len sau len o mai isi i alo pāna o tātou. Sa whaingaru ngai o lopa ia petai len to e fōi mai le. Tele la awa noa mo le. Mo ngā ruenga. I le aonga lea mo le maritime. E ia pano i whai ona lanto. Mawai a ngā ruenga i lunga o waa. Fōi e tele e tunu i fafo. Lo vai vai ainda mai lava le solo ne le university matata ese o lo fatino ainda ma o ina le university And now we welcome the lecturers, the educators of our national university. Faculty of Education. Yeah, solo na ale vai ngole university meta wa onga. I le lo i nai whai aonga. Na wa onga whai aonga. Under the direction of Vice Chancellor. Leo isi ava no lo te va tu le tu le tai milta to solo. Ale la tale iva. And the help of Deputy Vice Chancellor. Vai si tele o tato solo. Thank you, NUS. To tele um tanga lu ngal malo lo ye la to savali. Ia. Le Samoa Life Assurance po le vaengo le falaputonga insiwa Samoa la lo tainga le tamai tai pule ya he seti tamali va ai ia leo anga mai tu atu ia le tua atu le paramutonga insua Samoa ia o le matanga luenga le vai fafo ila lo tainga le fionga ia pista no mea simi ia male ofenga luenga le wa aga ese mai mama ota malo mama ota o tato malo fa alo ia Sfara ko tonga la fai fatoanga maui lima ola grow create Tangan Wengo Tute Ministry of Customs Tawa tele ngan wenga le customs via me sei le si vai tele le pui pui o tatu tuaoi
mai whala au whasaina ia. Tasilo e se mai leo ina o tupe ia o tiute ia o le vaenga tele leo le nato ngaluenga o le pui pui o tatu tuaoi mai le lamatia o le sao male mo le tatu o tinu ia tanga luenga fau leo le revenue wa leo vai luaina le customs le revenue e to tele vole nato o whainga luenga o tasi mea sa tufatasi sai tufatasi a pita ino na vai lual luenga lau whainga luenga le revenue leo o ila lo tanga luenga fau Ole mtanga luenga tiute le wei na lole. Pato tenga le fionga minstaya masina lupe. Ya le wanga maile mtanga luenga famsnonga. Nalo taitainga le sunga ya Bali John Taimalangi afele. Ya male fionga le minstaya apulu fesolai. Ya, la China tu Malo, ya, mai, Tutoatasi, ya, lewanga mai la Tutoatasi, kalau le dicayo, Tutoatasi, Tani lima. Kali polu Ethiopia ya maisha sawa kutamaitai. Malo whaftai mo tau Tausaga, toto pokala mele nei aso. Ya, malo whaptai. Tu malo whanga na sabalas. Malo ni. Farolo, si farolo mai nei taya ya wale olu skumen fatu sama. Tu malo le solo le wo mai iluma o tato malo. Tu malo lo tu fanga. Ia le ainga sa malasi ia le lato savali fa alo nai le nita yao. Welcoming our connectors, Vodafone, thank you for joining us this beautiful morning, waving your red flags. Thank you for connecting us around Samoa. We need more connection though. In some places, round of applause for Vodafone, and better connected to Fanga soro pe le soro umil nei ale komite le atina le tu malo lo to fanga yo la ina sal balasi le la to solo na lo to fai Angai mai foi la tau ia sau ile nei pa moi moi. Aba ngai le tele na malanga tu talo nga fa ba malo. Ia. Wala lo mai ia. Mtangal benga sasine mtangal benga pito tele tono tato watunu. Mtangal benga wa onga manganu. Olo tulai mai ele foi. Ia la fionga salamatua. So ia i vau
tauti Jenny Lawano. La whainga benga le nei, an tanga benga wa mga nuu lua fe malfasfu lima. Lalo tainga la fionga, Minister Honorable Iono Alec Ekeroma. Iono Alec Ekeroma, Minister lango a fionga la tinganga matafai la wina iinga. Ia, so telefon tanga benga le, wai au fia uma ia mawhai a onga Malo, I polo masawai. Tanga luenga tō tele, ia ole, sao lama ia ole tanga luenga ia, mole, a whaile reina fo i o alo mwhanau. Ia i le ngata i a onga turangalua, ia fo i a tātou polisi, ia mare kusolo fo i Runga University pe i ona iai. Ta whamai a mai pēr le solo tele le nā, mtanga luenga wa onga manganu, a talo mai le fionga, ia i le palemia, po le tamaa fo i o le tunu. Pa whenua I mai, le so atu o le tātou ulenga whainonga tus pasi tawa loa. Ta ia lea le fionga tupa e pita le lua. Ni mas putasi la whainga o ofisa. Ia malo o lalo fo e lua ainga. Ia le fionga Iono Alec Ekeroma. Sengan mo. Nā waso atu ia le tātou ofisa whainu mera whamawina. Tai mua la fionga leota ali e lua salani to valus fultasi la whainga le awhenga ruenga o I lalo mawaainga a fionga honorable moe whawo Julius a kui tafunai ma le fionga tilafono David Hunter. Kau tere lava o tātou tālonga lewa, so ia ngai mai nisi whai o tātou tālonga walo whapea lava o na iai, ia sosi tā alo, ia leo lo whapea o na hangai mai, ia mōre lātou fwoi a whaalo ma whairo lātou sao, ile nei fwoi wha moe tā ua, ia, so me ile I tuatu, ia le savali nei le lakapi Samoa. Alo nale lakapi Samoa pe ona iai awa tono tu lava I luma foi ole no fonga lo va pe ona era o valauria ya ona fa solo tu ele I tuatu le lakapi Samoa na lo iai ele sosi lau fali
e pe ona whaafonga mai tātou o tunu o tele lava o tātou au laka pi e au tātou au ta alo leo lo o whangasolo atu ala tātou savali de teimire nei e awa a pe lava o na avatuai ia le tūlanga fo o latou whaalo ia ele ngata o le whatawaina fo o nei wha ia ai o le patia lava fo o le tūlanga o lo iai ia no tātou tutoatasi o le refo i Tausaga e pei ona iai whangasolo pea lava ia tātou solo masavali o le nevi vaenga o le tae au ta numera lua io e fon fa vai sa pata lua e le lo tua atu solo nei alla capi Quando fa vai sa fatta. Yeah. Now lo so mai ai tuato fono fa vai le tu malo vai monga numero lua yo mai al fai la to fa alo I luma malo fa alo lungia ya le wanga ile se mai la to solo malo lava le ono sai lo tanto tu nei tai au le wa tu sulu ma asa mai le la le nei tai mo tai au ya Thank you to the o ile tai mai lava tatu solo wala talata ile tu laiva ai mantua le fa moe pe sau no aku ia o ile tatu sauninga ia mai a solo nei ia e faia tu atu o mauta al falcon ia mole talaina o le mauta fono ma ofisa ia o fono apu Ia, o watele iva mau faia pena tau faisina ma loso le aso la ai mai tau atu la ele tai mai lava solo lalo o le malai tano po nesi afetu a pe pas fulu minuti o lo toyon tau papele un tau mai atu ia a lero fanga solo pea fala po toma ia ma tanga luenga le malo o lo fanga solo mai pe solo taimini These are our rowers, fishers and food champions of our nation, the Ministry of Agriculture and Fisheries. From fertile valleys, the deep blue Pacific, they leo ilunga le kansisila mai o le solo lea le matanga luenga o fatoanga whainga whaiva ta ua wale nei matanga luenga le atina o tātou o tunu tanga luenga o fatoanga whainga whaiva ia le nai mai mo me tātou o tunu lalo le taitainga afamasanga le fionga le ofisili o pulenga taimali tane matatumua o taimo mole o tulai mesta mai tai tanga luenga maui ioe atono lai se swinga tele ma swinga taua e mantua foi wa mano tu sale mele o ia ole executive officer of your Kuima salpe isa so yo no lo que fai sawe la bele lia que sawe li la o la ko fa kanga swinga na nei vai swinga wa ele so fuanga nei tai ta kuna lo fa tu lai mai malo fatas Mava no tusa fanga solo pe solo mtanga luenga le wo mai mtanga luenga tele nei ale tanga luenga ma luenga tele tato malo na lo taita inga le fionga ya fui tu pai manu mausi manu ioe ia stasine o mtanga luenga to tele foi yo na baenga ese Sau pel solo umil nei al tanga luenga ngaluenga tele o le tele le o isim tanga luenga malo le fa tau ngai mai mau lo no inga le tai al tato solo tau atu so atu male vaenga le o va al Samoa shipping o le vaenga le lo ave ia tato walom fa naui awina atu ngaluenga voi e fa saila ilunga va le tai inga ta silva i piniu
Ia ona so mai le ma le tasintanga luenga te le lava lea toi tāua. Ia o le suavai. Tanga luenga o le suavai. Ia tamatai o le fionga i Sicilia leo tana mlauru i rasa ala fau. Tanga luenga o le pulenga o le suavai le Samoa Water Authority. Ai si tele re solo nei ona ese lava ia mtapa yoyo lo na mo lo mtanga luenga nei nga luenga tele mtato malo. And we welcome the Electric Power Corporation, which is another vital strategy for Samoa. Without you, we cannot have Sawa o tele o isi mtanga luenga tele uta mai ile tato solo maui le so atu mtanga luenga o le vai ia male si anga tise tasile mtanga luenga tele lava le tato so tele le tato tau tua fo le lato o nanga pe on silafia na ele fale tono le tato le tise le Tausaga tene ia skulu boa ia fale lo ia lo tato le tise i te email nei au tau fale le tato wa tele i fianga pela ole no wingo tato le tise le alu le taimene wa Tutoatasi ole alu ia fale ole lo fa une mai mai atu ni papo au na tele mal ngalu na tele lo fa ngai mal tanga luengo ia male o fenga luenga le malo sianga tau tise au nanga na le mamsianga tau tise lalo le taitainga le fionga ia faumui ese toi moana tua la sol tele na le wanga i mai ile ofisa o toi lavia pia le toke lawa pia liaison office tala fionga lava male fio mai o le fionga ile le ulo toke lawa taviche ia male fale tua ia le alo solo le ofisa o toi lavia pia Tasi aleo paanga tu mau a Samoa awai mai pe o tato waso whātoa o le ulu o toi lau ia sui a mai lea taimi ia e whātasi mai pea ia leo lo whātasi mai poi le ulu o toi lau nei Tausaga ia mai whātoa ia mo le whamaruina atili o le o le whailonga ino le tato ono spul Tausaga talo ona Tutoatasi le tato Malo talo fat foi le mai mo fa ponga me to ke laua e to sile pa anga to e pi apulu le tele mai lava le tele o Tausaga sai vol tai mi sa fa ia la to por kala mele ngana to ke lau ia ma futa mai ai e vai aso Tausaga Samoa Shipping Corporation e fala po tonga o ba Samoa pisi al fala po tonga kai mi ko kasi fa ve inga mi se o fionga ya le sunga ya le ya tawa finesa Pacifico le lo le sao Samoa le tulanga o le ownership o le company le io no mai la le si va in tele nei oi la tone o lo fa fenga lo mai dai fa fo alum fa na wo na mo nga lo fa vai tai mi fa sta si nei o no na la to amatalia ia nei fa mo Tausaga o tona le lo fa lulu le fioma ia trata lo Joe and Dale ia o lo fa Marcia Chile fenga pa ang company ma te tele fa fo le lo fa fenga lo nga ina ia te mata le ngato le tu malo i fa le ali ia le to telefo yo isi tangata mai isi tu malo ia lo awina atu i lano por kalamel nei mo fa fenga lo inga fa mai tengo o tangata o tatu o tunu ele ngata o New Zealand ia fa be fo i ma o sita ia se sila mai le to tele o solo na ia o la to na o lo ta pena nei fa ia la
tātou porkala me tā pena ai masauni mō le au ina atu mō ngā ruenga whawai taimi atu mō whafo. Ia, kora vaengal nā mō New Zealand, le company lea New Zealand, le company tau apu lea tele lava New Zealand, lea i o whauruli tamari o whai ngoi a Mr. Apple. Ia, o company a Mr. Apple leo lo tō tele whai ngā ruenga ele tātou atu. I le tau wino le apu. Ia pēu a le fia whai maumanga o fia o tau le apu. Te lele sao foi o ninga luenga ile a foi tu malo ai mai se o tato o tu no a polu e le anga ia tu e nga luenga fa vai taimi ni sila e pe o tasi nga luenga o le o tau sini o mai e lo tato o tu no sa wa ia lo to fa ia pe o fa le fia ia lo tol talo ma tol fai ia o fia ia lo tau le apo ma tau le strawberry ma mai si uma va e nga pe ona Martino inga benga fa vai taimi New Zealand Australia. Ia le o te ale tula iwa maui o vai asina pisa o mai o le savali o lo mo pele nganga fia ma le tau pati mai o le au savali o asina le volta e talo na o mai ma le lo mo pele nganga ma le savali o le fia ma le fia a wild tato solo ele tai al solo maui la te vai tu le tula ale tato solo o fanga solo pele tu malo palauli le lo mai mo mai le tunu ta po inga le tato motu sina fai fa pele tu malo ya o mali fai la unga e pa tu mo tausi sa o lo mai mo mai ai oro a wai fia le tato solo fa valo nei kai o le malai ti fa fa malo fa taile a wai mai fa taile ta po inga fo ya le tu malo le tato Solo nale tu malo palauli numero tasi. Kono fabai. Tu malo le o le sui pan mia. Yonga ya mul pola. Tu malo le yonga ya mul pola. Yo lo tu malo le. Nalo so mai tu atu le lato faili sala ilua. Kale sia meto tisi. Tu Paul no faili o to. Maubi pe to faili le mal faili le wa. Ono watele Tausaga le to fain ta to wa. Ye pe o mau to fo. Ale wa vea le to la langa ni Tausaga ye le to fa lo mai il faili. Ai tasilia va inga isele mali e tai por kalame o Tutoatasi o Tausaga o mabaya pun. Me ne o fail pu. Ai man to pol faili la sala ilua. Ya so ya lo tai le pai au me tis. Sa man malo fo le to va faili pu. I sisinga fo i Tausaga o tona ya. Ya fa tai le o to la langa le foi fa mo. Ya to no to Tausaga fo i ni faili pu. E au ai fo i Tausaga pa linga. Wa me al malo fo. Thank you to our researchers. Panga solo mai pea le solo nei ale tu malo palauli tas. Straws are raised for tomorrow, turning science, innovation, and local knowledge into solutions for Samoa's future. Thank you, Straws. Newa ayatu le samali male solo le ale para puptonga foi leo so suenga fa sainisi le straws tato malo oh ali sai le wanga mai io la tu solo le Ole nu o ale sai. Kol tele na isi solo mai tau tu mau yo. Monu mala la fanga. Le ofia wai sa le masanya ia pita yo le o. Au mai mai fono fa vai. Fala botongo ta longa yo te lo vou ya le o mai manu. Te stulanga ese le mai tau atu le solo ni tau sanga.
ua mai ale whaaloalo le Samoa Ports Authority. Samoa Ports Authority o le tanga wenga le lo vai al tatu wafu. Ia. Ta ua tele ono le. Ulenga wafu taulanga. O ia lo tau no mai ai va ti tele le ngata o meli voi o ngata ta pa mai mo. Ia ai ole tau no unga le o vala o loa. Ia mai se vol nei mai tau mau i le. Tulanga be vesi lo illa langi. Le tau o lo fai ni. Ia wa ti ai le tau o suau ma tau o pensi. Pe i o tatu wafu i tau tu ia lo tau lo. Ia va suau ia lo mai tau o si tau pensi ni. Ia o si tau pensini lo na so mo nei. Tele si te. E wala o tolu tala i vas fusene. Ile pensini. Ile pensini. Ai lima tala tolu fusene le. Kiso. Ma voluma pelta o kiso. Ia. Tatal no fo ia meo no letal no ele Samoa Ports Authority o la toi vai ele wafu. Ulenga o wafu mataulanga. Ia ono mai le vai ngolo vai ele mai vai le tasi le at fai to Samoa. So tai fafu i walo. Te malanga inga i vai le. Ports Authority. Ia vai ele Samoa Ports Authority. Nalo tai inga tuman vau e vile farfatu. Ia. Ulenga o malai va lele ta tuatunu. Luma tonu na le motolo ia tatu malo fa ia o ile lo fa ia fa lo savali taitas e fionga la malo fa pele sui o fono sui tofia ia ma tatu malo fa lo mia luma ia lo fa ia fa lo ia on fa na solo ile o savali ia o salenga na lo fa la tu fa lo Salenatas fiona le fai pule ale lua malato tu malo lewa mai alato fa malo ile malo fa lo mia e pen fa fonga mai ai tasino tu malo sa fa valato ta lolo tasi ai tu malo o paloli malei tu o salenga ia ale vo ela tu ta val te wina le va pe a waile solo le fai waile so lulu tele ala me mata ngo fio lo te pena mai le motu sala fai di pua sala ilua ia male ta vale te wina le tu malo salenga yo salenga tasi na malato fono fa vai na o mai ala la tu lai fa alo ni ta yao ia mai pe mai tau watu e fai se to telefono fa mai e pe fo yo na esa no mo meo afio anga ia wa awai mai e tato savali fa alo le nei Tutoatasi tu langa mai tau watu na community na tu mau para po tonga talonga o talabo ia mai se no pe fo no foulen le tu le sa ta o sola ua ia le o mai poli solo ale sa pe wa vel ne ava no meu o mai fala roi ia no Tutoatasi ia mana tu tong fainga fo lo nga fai ia ale tali fa lo tu na le chiamo le pan mia suma le audio le mali to tali fia le fa lo le tatu o tu ma usavali lo fa na solo per
tausanga mau. O la lau fatusa ia i le tele o savali le ono skul tausanga i le lua fe lua ma le tausanga ni. Ia e pe tau mai tau watu. Pai asi te leo swinga ni tausanga. Mana tua ole ono skul tausanga i e moni ai pe ole tausanga esa nei le mai tau. Ele ngata ele amata mai po na po i tato bespesenga ma le sauninga lo tu bespesenga falenganga. Pai si tumo tono le mauta o le fakasa. Ia ile mamalo tato watu no ni si foi ele maua sola to wa mano i tono. De la yo mai fol ni taia o le matua i mai tau wina. Ole amata mai le babe au na le live to atare to lu au tumu i pale ia le tu tai ia ile mamano le tu male au sama man le foi na mai tau tu le tai au ole la ta se pu au lo anga i mai pe le tai pe ta to so yo e Manato apuro ai pe wa ese foi le langona lo tato wa tunu u na wa ono so fata usanga ai me se o tamu fainga o tato malo e joy la langa mai ia le fata wa ina o tato was pana o tato Tutoatasi ya E pe ole nganga ta wa na pe ona sa no so le fiongo le tai tai malo le fiongo le pa ia. To fata wa tato Tutoatasi. Ta wa ia le la wa pe wa pa pe na ona lango ina ma le to telo le tunu o lo wa fatasi ma. Ya per fatino ina fo nei tai au mai to ina ma to tele atu na to lo fatasi ma. Fia wai per la to langona lango le ile. E fa mo pe ona ia nei. Le tasile kale sia sofitu maui ia le sata o mai ta watu ko ai le kale sia sofitu Tutoatasi le elo i sale ufi ya e wale walua ia kale sia ese lo vai ese le kale sia Tutoatasi le la to le ta wall sister le ta wall sister worldwide pe ona silfia foi talway nei na amia le tua le presidente le kale sia ya pita le lo fatasi mai tai nei to telefone le lo awai avel la to fa lo mai lo ai no malo Tutoatasi le tato no ana ia la to ni ngai lo ai le lava ka pena o le fa moi moi anga solo pele solo le sister le kale sia sofitu Tutoatasi ya lo to pele mauta pe on si mai nisi na o malo fa lo mia ile fon fatrai ole mauta o malo fiti ma lo na falitua ya lo tutu lai pele tai ole tato tunu ma talia le fa lo ya tali mai fo le tau fai atu ale tato atunu o le ausa vali ese o lo watu lato fa walo lo fanga solo tu pea ia solo nei tele ia manga ia tu lumo tato malo fa lolongia atino lato fa alo ia manga ese atu ai pe ia ta ua e ua matana yang i mal sabili manule nei le a pensula i mulino ia o le tai mai o lo fa nga solo mai pe tato solo ia ile nai tu wato le malai pai si to tele o ta solo tato wato no pe la mo ta fai pam tala tu ia le tu langa ia ile tu langa ile lango tato wato no le fam na tuina o tato Tutoatasi ile nei te sanga anga solo tu pe tato solo nei ia iluma o tato malo falonia Samoa Meteorology Division Now the protectors of our environment.
Ministry of Natural Resources and Environment, led by Afiona Samoa Francis Deborah Brown Ropena. The forest we enjoy, the oceans we depend on are protected. Una ofa natura man sio manga ilalo taitainga le Afiona ya le ala Salanoa Francis Ropena. Ya na yaima lewa pasiatu ya mtanga luenga o bisinisi ala manuia maleipa lalo taitainga ala sunga ya kuleai tolefoa Racha tolefoa ya ale mtanga luenga puna ofa ma al natura ma sio manga ya leo lo fanga solo atula tu solo lea i luma malo fa lo ngia ya fo i male vaenga o le va ai tau lo mtai tuina ya le tau ma fisuia inga mai le aso mai le taimi ya lo taimu ai ya le Afiona ya faese luteru tau vale ile vaenga o le va ai tau i mulino mantua foi lao le vaenga le va ai tau le o toi mouse taimi ya ona si tia le la to ofisa fo o le ua o le afausia i oi falaniu ia le ofisa fo le o le vaenga le o le va ai tau ona o tulanga fo ia pe nta ua ile ofisi lango ia le afianga la to di sami ai mesi o masini la to masini fa tau mai o le puipuinga na ona vave ona fa le ngaina ele swasami le tau tele nganu ngale vai tau Malo ia fo i tulang ole ono afiol tatu tnu afianga fa malafal natura ia fa o mafui ia fanga solo pe mai mo mai le tatu tnu bainga na le vai tau lo na to vai fo i le nga lue fatasi mai la tone lo vai ia nga lue ngala ve ile disaster management le DMO sa sile vai ngol ono la to nga lue fatasi Oh my. Ya, oleh Malo na le mtanga luenga o soifua Malo loina. Mtanga luenga oleh soifua Malo loina lalo taitainga le ofisili o pulenga ya June Scanlon Louis. Ya maise ole Afiona le minsta ya wow. Yo ya li macam mai fo mai o faia le nga luenga fita ole tausia male vai ole soifua o lo tato watunu e auto va atu nga sengase ile mauta nga sengase tele moto tua apia fo itu civil mo tele sala fai ya ma fale mai fai tu malo Malo le tua ya li macam mai fo mai ya mai se vai nga uma o matanga luenga o soifua Malo loina stas fo yo matanga luenga tele ia i matanga luenga tato Malo lo tau tuaina ia le tato Malo ma le tunu Pala putonga o patunga o Samoa ia la o atu la tu solo luma Malo fa lo ia pasi atu solo le Samoa Medical Association
ole associate for mai yo ya ole fala butonga fa ma toto na o mai uma o malo fa alongia ya ua anga yatu ya le Malo pito malo le fokoiole tamine. Approaching the center stage is our United Nations. United Nations in Samoa is welcome. Fala patunga lava leo patunga o mau taua fola tu ngaruenga mai sei o le telefona fiol tatu o tunu pe o fama yo tau o fama ile pisi ai mafua mai yo ono le tuai nga so fama o le tatu yai le fanga yo il tino yo ai mai sei o tau mafolo tanu ya para butonga fatunga o tatu atunu ya tau mfaila man so fu malolo ina ta lai mai le fe au tau moli ia mole tele o fa mai mo o ile ngasi o fa mamao o le toto ia o le community a tonga na wa mai ala to fa alo community ia po le associate tangata nu tonga o lo o Samoa yo e malo ele leile fa fo mai fo ia tato uso mai tonga ole para tonga le United Nations po malo fatasi e fiai le tukuki ni we Samoa matokelau ia la tu solo lea Samoa Football Association. So mai malefono fa vai a ana numero fa. O tong fa ni. Savali ele staspa mtanga ring hotel tato Malo ya tanga wenga utinam tamai tai ilalo le taitainga le fionga ile ofisilio pulenga ya lo auto nina tili ya male fionga ile minsta ya moi fawo ya leo ngai maila la tu solo tele lea lumo tato Malo fa alongia Thank you.
tua mai o le solo le anta luengo tinam mai taia o lo fanga solo tuai a fono fa vai ese na tua lima sfutasi tu malo tanto watunu ia le au fi ai fono fa vai ne lo awai mai tanto solo awa o le matanga luenga o tinam mai tai ia o le matanga luenga le o lo nafa male fa foina o tanto fono fa vai Ya, nena. Wah, five watule. Falualo ale. Kono fa vai le tu maloa ana numero fa. Lewa. Anga ese mai. Maluma wa tanto malo fa alongia malo le on sa'il tanto tunu malo foi le tapwai o velava o e mafuta ma fa fonga mai ele tutua ale tuai pisi fonga o Samoa male ala ata le TV va tanto malo ia wale longo ina fo io la fa fonga anga ni vai o taiao ma tua le mai o tanto a sauninga le nei mal proclame le nei o tanto solo io la tanto wanga ia tuai loa mole talaina o mota ia e mei ona fatulanga ina lo tanto proclame ia le pe folinga mai o te ama maule taini sa fatulanga ina le o la tai se fulu ona wa faisi to atele o tato solo ile nei Tausaga ia le mai ta watu ile tu watu tai fale ia ile tu tai ia malai nei ia o lo fanga solo mai bea lo fanga solo mai bea tato solo to atele Sila ne vai nga umi o le solo maui o le tawhai awa mai uma i whono whawai te mai ta watu vai maunga numera wha leo lo i luma nei o di oli mai foi isi whono whawai ia whala portonga o teine o le tene papaloa ia no inga o tai vai maunga leo kirkiti ia leo kirkiti Kirkiti o late vai tu isi whono whawai la sanga mawha o ano amatas lai putu mai o ele tai na rono inga pai asina umi o le paisi umi ono le tele o te tonu o whono whawai o paisi umi o na lima sfutasi ai tu malo o le fionga le whaipule o vai maunga numel wha ia leo lo pati matai tai mai le whono whawai la to hoi tu malo ia pia nei le vai maunga peo vai nga umai le o mai umai ai ma to tele ele solo Tausaga nei pe nei tam fai fam tal no si de te fa tu so lua felus ful lua ono ful Tausaga pe fai asin to tele nei Tausaga ia ali lava fai si to tele pe ana fai tu tam fai pam tatala tu o se taia o se Tutoatasi esele nei ai me se lava ni vai nga ne o savali fa anualo fai si to tele le lava o lo fanga solo mai pe ala mai tawa tolo tutu la ai mai pe tele o solo tono fali ia solo tua mai Tutoatasi o fa mai tu malo mai Tutoatasi ia o lo ala lele tu lo ni sai a paloma ia me se tata por el día para la sama ya formatu al malo le tu malo mai con farai Fon whawai ali pata i tūpa i lalo, le olo wanga i atu luma le. Maotalo e ia tātou malo wharongia.
Fa solo pea. Au lo foli mai tua le fono fa vai tu malo le vai maua. Mai tau watu maui e le wa matana tau anga il fai unga o le solo. Lo te mai tau watu il fai unga. Pero nai lo matu ia fai me umi o le fono o tina. Fono o tina le lato toninga le Tausaga. Uma o le fai pae ma le lanu ana vai. Lo te vai atu leo lo o lato pulo lau fala. Te lo ele to umi a pulu wala wa mo fai si le mana tu 99. No vinga la fa foi le fai la to fa no ne tai au. Where our children of the Pacific are educated in the University campus here in Samoa. They had their graduation last week and it was an exceptional ceremony. So thank you. Fanga solo mai fono fa vai ia so mai ai mbale. Pisinisi le o lo lato tau ina foi la tunu me o anno man fas Samoa meat supplies le o ta foi le tu malo le vai mo top. Ja, ona so mai le stasio Tutoatasi foi o na University o le Vasa Pacifica. No lato lo mo le o ia la fua. Lo fa ulu le fioma ia toto le ava doctor Panafi le tamaloa. Le sa fa ia lato fa unga ile so for island le na fioma ia le tuputonga o ia le fa o le University. Rana mai stete ia tupou le ono. E poi sa fa ia lato pe lo ma ai na toma lo tono tatu o tino. Sa fa ia lato pe lo na stona ina tenei. Ya wa ve ani maftanga telefone o ha tu ai ma o mai foi o ta o malo le tatu mai fai o isi maftanga ta so van vai ya fanga solo pe solo fono fa vai ya le o mai ta watwa ya tole le fiona fai pule o le ano ama anu tasi ya o mo wale tai mai o le lato savani o le fono fa mai o le minsta foi le fono fa vai ia minsta tanga luenga 2 miliona le la ele tu malo ya fai pa sirta lo tu pele il fa un mo le masina nei o Iuni ni oi ia ia la mo mai ta watu pe wa batana na fatulanga mai le solo fa ai o le tawalunga o le solo le fono o tina tawalunga na o fa nga mai fu o le fono tina io e le lo moto ise no tu o la vale o fono como vai a tua tina ia fai fengi ia pia o mai rumai ba nai te mai tawa foi a pulu te mi poio ta to fasa langa no la so fuasi le suma ile mari to mai alo ma koso ma fai sko ima ia wale ai foi si do matua se me toma le tap salaya Patricia tina sa taula mua ile fa mau ko ino el fono ao ia e misi foi le fionga ia le la ulu le fita wi mal mai la toa ia na amata ina le fa vai ina el fono ao tina wala wo fa pe voi la fella to fa fo le moto fo le moto tina wow tuai al fa le na lo ya il mai mo mai le tunu fa solo pe le solo na fa mi fono fa vai ele o awo mai uma le ma sultasi mai ka wa pe tai o fono fa vai lo fa tasi mai le po mai mo mai ra to fo lo fa i do ya no ma fono fa vai lo awo mai ai peto ya peto se fulu ya
solo yo lo joine male solo umilda te lo de lunga foi le fono original le pito la baitua o le solo lo fa solo nei sale lo ton mau sale peto e 2 minuti lo to io non mai ai le ole solo fa lo alu nei fa la portonga o mtanga wenga ya this sa wai ile ono fa lo wale fa lo mai no ono sulfato sangue o malo tutoatasi o le tatu watunu ia o le tulanga na le wai nei tai au o tala feunga fo ia le fai u mai o tātou solo ia male faisina asa mai o le lali nei taimi o le tai au ia mo apena fo na o mai nei le vai o lo ia matou fa salonga tau la ngona fo le vela sia i na lo ipo matou fale ia ai fa tai o le wa mai tau watu a matou na fai u mai ia ona so ai le Malaysia tātou po kalame fatulanga ina o le nei tai au fa fonga mai le pao tan palau sale tau stai mia na silsila le wai luma o le tatou me poeta sale toi pau ale o le ua sama le toi o le vai moso Boys Brigade sai foi vai tai mina o nai pa la botonga o le tau o la tau sao po le se fa la vela tu mai le no o tau ana wai pa man o le maliu o se fa polenga po le se fa ki fia pai au wai la vai ia ai ola so tai au la talai le moto le sa fai no fiso le mau ia o le mau vai moso ia fa fo e pon fa ba ta o so le o ave a to le pa o le talana ma tal pa le sa o foi vai moso e le mau le wa ko na le sa fa mo tu vai le o fiso no fa ba ia o so tu mai le tio mai a Tutoatasi le ole le tio le ta va le ina mai ia tol to ina la sa pu ai le tanga ta va le ina mai le so duas full value te sema kasi iva luiva ya pasi atu la le Boys Brigade by moso ya auto wa mai le fai unga o solo ia ole na tau mo fai lava e pam tala tu ia tu langa o ia tātou savali fa alwaro nei tai au ia mana Tutoatasi na va en o tātou por kalame o le afa salawina tu sao ia le talaina o le mauta o le maui le fio anga o vai moso i le aso a tai au o foi nei ngalo ia te oe ia tātou konseti foi le au fai musika Samoa fai foi le poa tai au no mauta o le Malo le i matangi ala lua ia la fa pe foi fa salawina tu sao i la wala ata le TV iva male tu e pirsi u fonga Samoa ia o leo lo fanga solo mai e pe toi paua ia ona ia tātou wa onga mawhala putonga leo lo tutoi ia a waanga mai le solo tele tina tau wa lunga le tātou solo tātou savali ili nei tai au leo fai watu ia malisi o lato nisi o whala putonga ta longa malisi la ufusu leo se atu le pisinisi lo koin se sei via lato fare loa ia lato foi le foi il pismisi le mo ia casi de mo DMC Fia io tato a tunu e Tausaga le mo le DMC il pacchetto mo tele no lo fai male la tercera o va la che il serau lo fai si ria mal serau le fai lo fai venga And here we have DMC. Very soon we're going to have a very housing. Coin save DMC now. Bisinisi umane la tuni mai saina na tanga tanu saina ia leo lo fai ngal winga to tele foi o tato tunu ma wai ngal winga ali mata mai tai pe oisina tu langa ile tato ono su fata usanga i wasa pe ia na saina ia la wai a mau a chong a fok na vai tai al nei vai tai o tele bisinisi saina ia lo fata vale ali tama wai no le tato tunu coin save ma DMC na te atu male tato me po ate tini ia le wo mai le solo ale ia le ala wo mai tina ia o tele silsila mai ia na fa fonga mai ia la to peskusen
fono awa tina ia watele na tina wa lango mau mai tisa oi Mai tai ole ana fale na ua ia wai luma ole moto lo ia tato na le fale ia ona se so ato i lola le na le fono awa tina Tasi nei fa jonga waleva waloa Tausaga ole ano fale tina le o tamaitai maui le o fai mai la nato ese mai le ola to lo tau fai kole le tau fatu mauni si o tu manga le tatu ia me se melo le siva o le tu le o ina le fionga ya le tuala Queenselani ia alo mafa na tamaitai ia le meo le siva Samoa fa fianga pa Samoa ma tu manga le tamaitai Samoa ia alela wailunga ole maoto le tatu malo faloni ia le solo umile le fono wa tina o le mai ta watu pe ia o sui tu wai o le tato manu Samoa na to sa ta alo ma tau tu al tato tunu e ala le tato au o le manu Samoa te va teo o swa fo mo la to ale faio vai swai Filippo Saeno o Antelea Iolupo yo lo yo stand to Moas Maenga ioe ia lo ifa male suma ya Sir Michael Jones o stas mo fascino le afioanga mota o solo na lo tu mai ole fono tina solo lo fai la tu fa upunga on fai foi le se la tu fa lo fa nga solo sia tu male o fa ngolo ye il tato malo fa la mia le wa foi wa ya tu ya male afionga ile li fai pule ole ale pata tu pai lalo ia pe o super stene le la capisa mo lo il timi nei ia e fionga ia foi mono tiki te fua Lai fa nga solo le fa alo le fono o tina sa o ya o le fai mia umi o mai ia on fa lo ma tu lo fai nga ile au Malo le Malo ma siofo ia fa pe fo ile tai o le tato o tunu ia Malo fa lo ia ale ma le si solo leo te mai ta watu maui o la to ia mai fa o le maftanga Missouri leo lo ia mai America le fo mo le ma le si toni ngo mo lai tu atu o solo te atu fono o tina no mai mo mai le tato i no mo tato ya le wa mo le fa lo tina ya mai al fa lo fono o tina Pale mia mal cabinet le alaua se atu le fono tina mai le no fanga le na fai lato fa lo lo ia
Afioin papa au tato malo falongia. Ia o tu atu nao lo anga i mai ai ia le nisi o le sui o le manu Samoa. Mari i fōi whai la unga sa tautua i le au le atu o le tausanga o tuna. Ia o tau ave mai fua e le sunga ia le whai o vai suai. Nā tō sa tautua i le tātou manu Samoa tau ave ina le ingoa o le tātou atunu o le ave fua whaalanga mai a atunu whaamao Malo. Ia tua mai o le o tamatuai o le manu Samoa. I le o tāpena tuai le solo a le mtanga a luenga a le pāne mia ma le kāpeneta a pulu. Ia i lalo taitainga a le tōwhai a angapili. Io e le mai tau atu le fionga atu le fo antele a Iolupo furpeki le manu Samoa le tasiva i vatasi ma tausanga le tele le olo taitaia le sau noe ave le lato whaftai le tapu ai ma foi ia me se foi o le soa ia a le whai o vaisua i o stasi foi o tama sao o tātou au inawa i tau au iai foi le manu Samoa ma sa ma le manu taitua fitu tamatuaina o le manu Samoa talo mai nisi foi o lo soifua pea le fionga ma le mana Rudolf Mua to le foa andi a Iolupo to vaenga stand to malatai lua tua semi e pati to vaenga Sir Michael Jones ia ma le fionga ia whaleo ma vaenga tiki tafua ele ngata o le tangata alo ia au ia le na manu Malo mo isa mo i Hong Kong ili Paisina le vat tele le sao le talonga le ia ona so mai le mal toninga mo le ia ole official le ole palmia tanga venga le official palmia ia mal solo le mai mamao la mai le pitonu le Missouri mai America ia ole mata fale le ole vai fa le fast in Missouri tai ia mai le talenga ya tapuala ia o stasi nei o mta fale lo awo e mai wa silfia maui ia ole sto na ia le vaso fo le vaso nei la sono ia ole talai le official ole van fa le fast ia le la lo ia mata fale se nei mai atu ni fa lo awo ai mai mo fa mo le ia le mata fale le mai o kilani in New Zealand Sinto telo la to le tong ta pa se tong ta le o va le pensini o va le ale o mai ai che fa tas mai per vanga muli lo solo ta fa se ia o le fai unga le o le tātou solo ta fa le se mai tu fa fo io lo a mai mo le fa mo le ia o vel ne no le wa solo le Tutoatasi te mai tau atu lolo au me huisna tamama tuale ia tolonga tae pōle ba ai lolo tau mwhai mai pēr ai boi sona sao e au wailu solo nei tau sang kalai estetele iai le si solo lea Hawke's Bay Oishi mai Australia o le sina tulanga mawil ta mai tau to telefoi o le tatu o tunu mai fafu fatasi mai le ngata o parapo tonga se tono o tatu o tunu wa wai ya o la tula ia mai fafu to tele tatu o tunu fai si leva tanto e saule se Tutoatasi ya se le tanto e foi mai pe ale tanto e foi ile todos sfrutta usano talo aveva il tele o swing ya ne se foi ile tulanga wa fanga yo il tanto sauninga ile le foi vai tau pa wala me mai tau watu yo o le tanto maota ne mo ko phone par men
Ia ofisa. O le pito i ole sa ia i le maota fono tuai. Le sa tala i lalo. Lalo i lua fe sulma lua i whaelo i lima sul Tausaga. O le lan wha amtala me te. Pai mai toi pau al mele toi. Mato ria lau toi wha fau fo i le maa le o i Tutoatasi. Le i tūla i ngā tai. Lalo i le fono le wha vai le atua Samoa. Ia male tanga vai o le Malo Tutoatasi lalo toi wha fau uma. Ole tato watu no mai whawhau leo lo anga ia ne la tō solo nei a. Ia, o le pēra vaenga moni muli leo le solo i la tō uma ia mai whawhau. Ia, whangapere mai kuspere. O le lan whamtala mai maui a te au whape o le Wesi sila, mai o maa umai ali o i le malai, le wari papai. Na mai o maa umana whabai o le wharifono tuai, o maa o te fono tuai. Ia. Bea ma papai o le mani. Le lawali o umai a le malai, le koe vali o wale. O lawa i lai maua i o wa tua i sa tia ai mo me o pouvoi e tolu o poutu o le wharifono tuai. O te leo i lola pe o toi ai a pele ai. Ai o lai ai le whape o le kesi le sa saini e lunga le whawai. Ia. Le sisi le iata tuai. O lai saini e lunga le whawai mali e toa ma tupota mi sese ma sui o New Zealand. Lala i le mena ia. Le i te tonu palele tua. Lai le kesi lunga. Ia wai pe o le wha moi moi. E whape vole le ono fause me vole le peise whale mata anga. Ia. Toi Le tūle ia. Mana ia. Wha popo ele o le tala anga o le o le tala whaasolo pito o le tātou Tutoatasi. Mata mai le taimi o na ia tala whaasolo pito. Fono whaavai la whipsi rau ono sifono sa o le ono tasi ono lua. Ia ma mea umantula mai aile. Ia a le u vai vai atu. Toi mantu aile o vai tui maai o lo li o aile. Pe o maa nasa o le whaavai o le mulua i fono o le palemeni o le tātou maota fono. Na mata nei Tutoatasi. Leu ono sul lima Tausaga, ia Tausaga foula la pensione il tato tutto. Io e la pensione il tato Tutoatasi. Ma na ia le ngangi me o savili, ma due per savili io e. Kana mai mo mai fuana le fuia la Australia. Ia lo angi ngi el malai tia faunei. Ia o tangata Samoa umana lo tasi mai Australia ma. Ela malesi Samoa le o watu pe ua wali tai pe se apoliki ana. Ia. Salo le tonu wala o le apoliki Samoa la le ua. Stasi le o Brisbane. O le whalapa tonga le Samoa mai Brisbane i Australia. Ia au tu atu le o Melbourne lai tu atu. Brisbane le lo ia le apoliki Samoa ia tamamana. Ia makala estete mai isi Australia la o te atu. Ia Australia le wa pamulia ia il tato solo. Mana i o te atu le asol lai le. Savili mana i le o sau mau. Mana ia wa matante atu le bebela o le lale na sau a pulu. Ale pe wangi manu mali savili nei taimi o le. Tai au tala feunga lava ma le fai wi o tato solo. Ele nei tai au. Atu il polklame maui tu sai tasi le tula le utua ai. Salo la po fofua le la se atu lo. Tasi le tula le tala ile pa mo le. Ia wa le lo fofua le spuma le. Ia le malo longa mpaita mo tanga ia on tato walo lona le mo. Ia tato fafianga io e. Fianga la le fape. O ile fape fafia ile au faili le mai tonga. Ia. Nei le oli. Nei le oli ile malai nei te fau. Ia afa o e fonga mai mo mai ia tolo au natu. Ia male ma tal no atu mal talenga ia mau. Ia o fafianga na mal por kalame le oli. O fafianga fa le nganu.
o fai di pua leo na malo tonga ia ona soile ma pese fa le nganu fa le ali tas siva ma urulo pa di tolu fai di pu leo tonga o le siva ma urulo sang tolu fa pe ma le pese fa le nganu ka vai singano e ona talo leo le fa nga me le tai leo lo ruai tu unga leo foi la e ono ia fantasio la to vai o le little rina mai to mo telefone le vai no mai fa le u manono tolo tamauli sa le longa Sheraton Maroon ia pia o le malu o le malo le fesa ma leo ia fa pele sa mai sa lua manono Tausaga o le basa le loa ia o le fia filumo le malo tolo malo i matangi la lua ia o fa fia fianga ese a mata le tu lai ono se taris fulu i le po ana nei ona po ile o le po mo ana nei ia Etale pe ale poriki Australia mau. Ele pe ia o le tau alunga leo le tātou solo leo angai mai. Oi lai fau mai le si solo lono winga o Australia umale ia i vaenga ese o tātou solo nei. Tori poi mauia to manatu ile e o le sinatu langa fau ma le tulanga ese lo iai le tau whainga le malo e wha maa popo i o tātou tangata i tunu i whapu le diaspora wa lai e le ofisa le mo le diaspora i tunu le ofisa le parmi le olo ua whaitarunua hole le se awala le mai sa oela la tau sao le tātou e zru o ati nai le ua ofa voi whape tau whainga te o le ati nai o le wānele pai ona mai la tu sao yo mai la tu teu na tu pe teu le yo tos na tu la mo fape ai mai sa olla tu so so ni mo la ki na ino le tato wa tunu na le la mai to wa tu ta ya ni o to te la ila to de mai fa fo le fa ta si mai ya wa mai ni le Tutoatasi tato wa tunu nei tau sanga Pai si to te le o na to ia ngai mai fa fo i vai ngai ese o le mata fale o le fala tonga le ale mai nga fa mai fast ia ale pe fo le mai o le muli mai le ofisa le le Samoa post o le ofisa le fa nga palota le comisia fa nga palota alalo pe o tau lunga le muli mai o le inga bole o malo fie inga malo fie la ofisa la whainga pālota wai nunga le ata maui teitai e whai le whionga le komsina whionga ia tu ia whilolo ma le lato ofisa e wa le pai mai tau atu e whai holis whainga pālota lata mai nei ia whainga pālota lata mai nei pālota la titi ia whapea whai anto e ngāni rue e le ofisa o komisi o whainga pālota
Ia alewa maita watu ia lo faya pea ia kaaloaloa solo na moatu so atuai male ofisa komisio fainga palota ia ona tawalunga loale ile solo ale kalabutonga malo fia Samoa ma America Samoa leo lo tutoatasi tawalunga tato solo ile taya ole le solo na le ofisa komisio fainga palota ia la loltaita inga la fiunga komsina ya tu ya felolo ia male malo le ofisa Mai tau atu lewa whase le mu atu ia solo ia matawhale se ia o le mai whafo sa wai mai so tuai ma le solo le tanga luenga o paina palota te te ia le fiuma le komisina ia ona whai waile pe on maua mai tu atu le tatou whasalonga ia pespesenga ale malo fie whala tonga le malo fie Samoa tai tai ia lava la tolo na ei la ia le atinu ali ia matamaita whaorola pe am whatu maule foi tu manganu o le tatou atinu Pai si toa te leo le solo le tawalunga ai tasi o le mea o le tutoatasi ia Samoa ma America Samoa le solo le malo fie le ofisa o le komisina o whainga palota na ua anga isi atu mele malai nei mai ala lato whaalo alo i le tato malo whaalo alo mia na ua pasi atu le solo le ofisa o komisio whainga palota maluma o malo whaalo alo mia e o mai a poio na whaia le lato whaalo alo tulai whaalo alo ia leo loo talia le taimianga ia tuai le solo lea e tawalunga e tato solo le tai ao ia ale asocio malo fie i Samoa ma America Samoa ia o lo faia pea ia whawhiawhianga ia nisi o vaenga o le tātou atunu na malanga mai atunu mamawe a wai mai tātou whaamoe moele nei mai New Zealand ma Australia ma Amerika i luma o Malo whaalolongia ia o tali pea le taimi e anga ia tuaile taualunga o tātou solo
Ia na ua mai ale sa anga foi a vai ngau tatu wa tunu le ainga fast na malanga mai tunu e mamau mai Australia, New Zealand, America ia sa fafiafiai I luma wa tatu malo fa alolongia ia ai manatu lea la ua totoia I loa tatu solo lea muli ia lea olo talia taimi anga ia tuai mo le faia o lato whaaloalo I le nei tai ao. Ia le sosi o le malo fie Samoa ma Amerika Samoa li mtamai tai ia lea o apeo ni fia atu ia manga ia tu lato solo ia mo le faia o le lato faaloalo ia matawalunga ia tato solo masabali o le nei tai ao I le malai mulinu nei le faautonga tangi Samoa I pei ona iai ia lo tato Tutoatasi malona failonga ina ono se fulu fa Tausaga I le nei Tausaga ia ai lea mai tau atu ia peia o le tau alunga le koluse mumu pala putonga koluse mumu I Samoa le fionga ia namna ulu ia malau fainga luenga o lo faia le faiva ia o le tausia o le saunga le mu o le tato atu no pei foi ona ia le neiva yaso I o lo ngalulu e ai ia mo le tausia o le saunga le mu o le tato atu no le famina tuina o lo na Tutoatasi sosi el malo fiena o lo fai lato fa fianga lato fa lo foi lea tato malo fa lo ngia ile nei va en o le taiao ia amai ale na so toilia mal solo ale ala potonga o le koluse mumu Samoa ia o le tawalunga lo lea ele solo ale komitio ta penanga o Tutoatasi lea o lo o tai fono ai ia le afionga ile li pa le mia le tai o tato malo ia fatasi ma fionga I bin star ia o lo tai fono I so a committee ia vale mamalu foi o fainga luenga le malo ia o lo ngalu lue ai tato committee le o ta penanga o le Tutoatasi
tele mapi ko lu sao ia le ma ta tu wa mai mai uma ia ta tu solo parolo ia le ia nafi o le mai o ia le wa mai ia le ai no ku se mu ia la solo tau tuina foi ia para la de tu pa você ia me se solucionar mo ia le wa ma ta se pese se passa mo sa mai mo fa mu pese mali ya malo cara ko se mo ta ta ma ya ele titi foi lo sao Atari ya ya Atari tatara sala pese ma mo di ya Pata jene kursi mumuto manuela matoton ya la tatu manupene ya tuton ya wala mai na tatu tutoatasi ya usafari mumuri mawasi pia ya Malo tatu tunuku manafia wa motonele ya umiti fidia ya tabenama tajekuru le wangai mai le fai ngo solo mawi mai atu le Malo fie Samoa ma le lua tuila ma Samoa nei ya tu le ma le tau tua foi matavela foi le kolusa mumu la tau volo tau tuina po an pala la tu le mai ya me se ile nei fai lo ino tutoatasi e wai se sia fai ne sfala lave ya pita le kolusa mumu alo la to wale so swan ya male fai mal solo fai ya o sui al comit il tutoatasi tai fonale fiona le ripa mia ya star capinetta faulunga o tamalunga Malo mal to telo la fai na la to ma po ino nei por kalame so ya matales foreile so nai sa so fua so lua so ono aso por kalame nei Tausaga ya o le komiti le sa nga famale la uina foi mal tu fa si o se por kalame ya le o se sile ya la to sabarifai ya la to familia Tenga yang fili, pulengan tangan di sompania, tangan oleh tupe ya, masih tangan oleh Malo. Kalau awai umur atau sui, ia meminsta itu fang kabinet. Na awai komisi le tapi na ngal tutoatasi le Tausaga le luas fulu. Yono. Ia le na wa mai mo malta tu tunu tawa lunga le. Fa mo o tato solo fa alo le tai au pe ona yele solo na le komiti o tape nanga o tato tutoatasi pe on tai fono o tato tai le Malo le fionga le li pale mia au fi ai foi ma minister o kabineta ma au fainga wenga ale Malo ma fionga i ofisili o pulenga ia au le ala wa mai tawa tu mai alfa mo a polo le tai au ia fa tai fo ile tapo ingal tato o tuno o lo o tani mau tamalawa ia ma atunu fa fo lo fa pe ona tapo i mai ia o tau mo fai e tau fa mta talatu le tulanga o le nei tai au mai lava ile va me on lela ia se yo o mai nei tai mil tai au ai mala tu pe ia o lela so ai male fa mo le mo talaina mo tapo ia pe o tulanga nai mai tau atu le sa fo e tale iwa ia pe tai le wate le itula sful sa lo vaenga na le la so nei ia on fanga solo ile o le por kalame pe ona fa tau sa la mai le talaino mauta ye lua ia ona Malo lo ile mo ta maftango le uli ia ona to fo mai le malai che fa nei a foltasi tato fa fianga ia ma salo la fa ngata ita o mo ta nei ata fo mai le mai fa na to le tnu e mai mo sirsile tu langa fo lo ye por kalame o le fu o nei Tausaga ia lo ma tu ma tan fai fo ile tu TV ma le tu AP Patu ia tulanga umoro ia sounding SS te mai mo ia alo ilo mau mo mau te mai mo mai ele tau tua fo ia le office nei me self telinga ia mau o lo fa uli ta to vai mo fa san lau ma tu saudi fumo nei lo ma tu tua e di si fa mo nella o fa mo tu lo e curi kemma lo ma chou chua yo wa ang rile
Ai e tū mau pēi o mātou runga, le manuia o lau fio le tua le tama. Le alo fasiri siri e seo i Jesu Keriso, lo mātou wali ma le whaaola. Ma futa ina i mātou e lau fio ngā ngapaia nei, o aso mai whaavavau lava. Amen. Ia, o le nā ua whaafonga mai le sunga te te sauninga ma le whaai uina o le tātou porkalame nei tai au le tatalo. Ai o le taimi nei, ia o le a toi tali watu le ofisa au tui muli nuu. Ia se eo ma se e atu ma le tō whaapului i mauta ia o le a talaina a matali a tātou sauninga. Tātou toi wheiloa i elea i se taimi o iluma i le o toi mamau po lesi luas fulu minute. Natural Samoa water, the taste of nature.